Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi ka innkuan sungah ci-in khatvei awng ziahziah leuleu ding a. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi innkuan sungah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Amen. I pawlpi sungah Topa hoih manin na lian tampi hong semsak khin hi. Halleluiah. Tua hong semsak Topa minthanna ngah ta hen. Pahtawi ziahziah lai ding. Topa hoih hi ka pawlpi sungah awng ziahziah lai ding. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka pawlpi sungah. Topa hoih hi ka pawlpi sungah. Topa hoih hi ka pawlpi sungah. Khutbetna tawh awng ziahziah, Topa hoihna pahtawi ziahziah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Tun tua Topa i dinglam in a pahtawi ziahziah ding a. Amen. Halleluiah. Na thei hi kong it lam, na thei hi nangmah kong theite nuam zaw nam, midangte sangin na. Hih thute phuak tawm kei, ka lungsung tawng panin nangmah dingin nungta ding kipumpiak hi. Kumpite Kumpi, lunggulh khat nei hi. Nang tawh om ding bek mah hi. Nang tawh om khawm ding bek hi. Jesu ka khang gumkhia pa na hi. A tawntung ning ka phatna khempeuh nang kong pia ding hi. Na thei hi. Na thei hi kong it lam, na thei hi nangmah kong theite nuam zaw nang, midangte sangin na. Hih thute phuak tawm kei, ka lungsung tawng panin nangmah dingin nungta ding kipumpiak hi. Kumpite Kumpi, Kumpite Kumpi, lunggulh khat nei ing. Nang tawh om ding bek mah hi. Nang tawh om khawm ding bek hi. One, two, three, four. Jesu ka khang gumkhia pa na hi. A tawntung ning ka phatna khempeuh nang kong pia ding hi. Jesu. Jesu ka khang gumkhia pa na hi. A tawntung ning ka phatna khempeuh nang kong pia ding hi. Kumpite Kumpi, lunggulh khat nei, nang tawh om ding bek mah hi. Nang tawh om khawm ding bek hi. Jesu ka khang gumkhia pa na hi. A tawntung ning ka phatna khempeuh nang kong pia ding hi. Jesu. Jesu ka khang gumkhia pa na hi. A tawntung ning ka phatna khempeuh nang kong pia ding hi. A tawntung ning ka phatna khempeuh nang kong pia ding hi. Halleluiah. hong tung ta ni. Thungen in amah i zong i khuk khempeuh khuk ding khawm hi. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna sang pen mun ah. Hosanna, Hosanna, Hosanna sang pen mun ah. Hong damsak siangthosak hi. Ka muh nai lohnate hong musak hi. Kei nong it bang nang hong it theisak hi. Ka hih bang na gamtat hi. Na neih bang lungtang kei hong neisak hi. Leitung pan tawntung mun ah ka paisuk hi. Hosanna, Hosanna, Hosanna sang pen mun ah. Hosanna, Hosanna, Hosanna sang pen mun ah. Halleluiah, amen. Pasian semte guallel ngei lo hi. A vanglian Pasian hi. I zatna sang lian zaw, i deihna sang lian zaw, na lianpi sem zaw, i lamto sihna tung guang zong hi. Thokik zo i Pasian semte a minthang i gualzo hi. I Topa Pasian semte hi. Hong ompihte ei lam hong pang hi. Lampi hong honsak hi. I theihna seng valin, lametna kheng valin, na lianpi sem zo. I lamto sihna tung gualzo hi. Thokik zo i Pasian semte a minthang i gualzo hi. I Topa Pasian sem thei, kilamto, kilamto, sihna tung gualzo hi. Thokik zo i Pasian sem thei, a minthang i gualzo hi. I Topa Pasian sem thei hi. Ei hong nusia ni, hong nusia ngei lo hi, hong nusia ngei lo hi. Eite Pasian anglum hong hon hi, hong taisan ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi. Kilamto, sihna tung gualzo hi. Thokik zo i Pasian sem thei, a minthang i gualzo hi. I Topa Pasian sem thei. Halleluiah. Jesu, Kumpi Jesu, milian pente sang milian bel na hi. Maw Jesu, Kumpi Jesu, siangtho kilawmin na it huai Jesu. Jesu, Kumpi Jesu, milian pente sang milian bel na hi. Maw Jesu, o Jesu, Kumpi Jesu, siangtho kilawm, siangtho kilawmin na it huai Jesu. Oh, bang le na khempeuh tawh kidim, pahtawina khempeuh na ngah, sang penpa aw, kong pahtawi hi. A lian na bawlna lamdangte hang, siangtho Jesu, na vanglian e. Tawntung ka kiang nang hong om den hi. Kong it Jesu. Jesu, Kumpi Jesu, milian pente sang milian bel na hi. O Jesu, Kumpi Jesu, Tawntung kilawmin a it huai Jesu. Vangliatna khempeuh tawh ki-it in, pahtawina khempeuh na ngah, Sang Penpa aw, kong pahtawi hi. A lian na bawlna lamdangte hang, siangtho, siangtho Jesu, na vanglian e. Tawntung ka kiang nang nong om den e. Sang Penpa aw, kong pahtawi hi. A lian na bawlna lamdangte hang, siangtho Jesu, na vanglian e. Tawntung ka kiang nang nong om den hi. Kong it Jesu, kong it Jesu. Halleluiah. Lungsim tangkhamin bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangmah khe phung bek ka tawldamna, na khut tawh nong pom hi. Lungneu khak hunin lamet bei-in, lamkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong hukpa nang na hi. Lungsim tangkhamin lamet dang om lo, van gik ka puak ciang, nangmah khe ka tawldamna, na khut tawh nong pom hi. Lungneu khak hunin lamet bei-in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong hukpa nang na hi. Nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei in, na Pasian ka hih man lungkia kei, nang kong thakhauhsak ding. Bitak hong huh in, ka dingna khut paklam tawh hong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man lungmuang in om ing. Lungsim tangkhamin bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangmah khe phung bek ka tawldamna, na khut tawh nong pom hi. Lungneu khak hunin lamet bei-in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong hukpa nang na hi. Oh, nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei in, na Pasian ka hih man lungkia kei, nang kong thakhauhsak ding. Bitak hong huh in, ka dingna khut taklam tawh hong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man ka lungmuang in om hi. Oh, nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei in, Na Pasian kai man lungkia ken, nang kong thakhauhsak ding. Diktak hong huh in, ka dingna khut taklam tawh nong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man ken lungmuangin om ing. Nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei ing. Na Pasian nai man lungkia ken, nang kong thakhauhsak ding. Diktak hong huh in, ka dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Halleluiah. Oh. Tuni zingsang hih kammalte hangin, tuni zingsang Topa in ah eite ama bitna khut taklam tawh hong len den a, lauhuaina gentheihna om lo hi loin tuate hong zawhpih den ahi hi. Halleluiah. Nang kong thakhauhsak den ning ci Topa. Eite hong nusia ngei lo hi. Halleluiah. Tua Topa tung lungdam ko in. I lungdamna zahzah in Topa hong kemnate lungdam ko in. Oh Topa lungdam ing ci-in Topa tung lungdam ko ding. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Oh. Nang na siangtho hi Topa. Halleluiah. Lungdam ung Topa. Halleluiah. Topa nuamsing Topa. Oh Topa. Topa lungdam ung Topa. Oh Topa nangmah kong mangngilh phial zong Topa, nangman Topa kote Topa. Nangmah lamah hong kai veve Topa. Nangmah tungah lungdam ung Topa. Halleluiah Topa. Halleluiah. Kote tha hong pia den Topa. Tu zingsang Topa hong pai mimalte Topa nangman tha hong guan kik ta in. Halleluiah. Nang tawh kong omkhawm hi man lau kei ing. Ka Pasian kai man lungkia kei, nang kong thakhauhsak ding. Diktak hong huh in, a dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuangin om ing. Halleluiah. Nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei ing. Na Pasian kai man lungkia ken, nang kong thakhauhsak ding. Diktak hong huh in, na dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuangin om ing. Topa, tuni zingsang na kammalte hangin Topa, oh Topa, mimal kim Topa, nangman a lungmuang dingin Topa, nangman hong hehnem ta in, hong hehpih ta in Topa. Amen. Tua na kammalte Topa, tuni zingsang Topa, a telsiam le a tel bek hi loin Topa, a muang ngam ngiat dingin Topa, nangman Topa, nangma sungah Topa, Topa, nangma sungah kei lungmuang ing ei ci pah a ci ngiat ding Topa, a ci zo ngiat ding Topa, mimal kim Topa, nangman hong hehpih ngiat in Topa. Amen. Lungdam ung, tuni tuhun ciang nong gualzawhpih, nong kithuahpih ka lungdam hi Topa. Ka neih lai hunte khempeuh zong Topa, na Kha Siangtho nang makaihna utin Jesu min tawh lungdam ko in, kon ko vai tung a Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khutte beng tu ziahziah ni. Halleluiah. Lungdam ei. Kal khat sung tawntung kem Pasian minthanna ngah ta hen. Sihna ding mun panin ah a honkhia Pasian in minthanna ngah ta hen. Numante, Liankapte, amau nupa. Mite sihna, mi tampi takte sihna, highway ah accident om ciangin ah, a accident tawh kisi loin, tua accident khit cianga a paikhiat uh ciang mawtaw hong tai lai pen mi phukha e maw. Tua pen ahi ve mi sihna a tamzaw. A accident pen bel bang na ci hiam aw cin khat veivei kilunghimawh in mawtaw tung pana kituak khia biangbuang thei e. Tua tuak khiat cianga mawtaw hong tai vingving pen in phuphei mang. Amau zong lamlang khat panin lamlang khat dongah a mawtaw a kipei laitakin mawtaw neu ta le gol ta le khat hong pai in phumawk phei leh a nupa uh a si lian ding. Pasian hong kem hi cih tuni-in ah Pasian hoihna. I natna i satnate le ahi ding mah ci ni, accident ciang a na ding mah e. Ahi hang i nuntakna hong hawisak Pasian minthanna ngah ta hen. Vannu zong zan nitak ka va ve tak ciangin ah pau ziazia ta. Lungkham om nawn lo maw, seng kinei bang leng paipi launa om nawn lo. Tuni bang tuak thei ta ding, tua ahih manin nakpi tak lungdam hi hang cih zong tuni-in pulak nuam hang. Tuni lengla i nei a guai. Na gei ua lengla mi hong kipulak dih vuam leh hehpihna tawh. Om lo maw? Nung nipi sawn le nung nipi lengla hau mahmah. Om maw guai? Hong kigen dih vo, hong kigen dih vo, hong ding vo, hehpihna tawh hong muak nuam ung ei. A laisai. Aw, lungdam ngei lei, lungdam ngei lei. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh muak ziazia nei, lungdam ei. A laisai. Nung nipi ni mi tam lo mahmah ahih ciangin tuni a tawm lua tawh kibang maw? Tawm dek suai lo ve mate zeizai. I khawmpi nuam i sa hia guai? Nuam peuhmah mah tawh. Pasian thupha hong pia, nuam lua mahmah. Pasian hong kalsuanpih, i ngaihsutna sangin nuamzaw. A diakin ah, kihopih zong, no zong tuamteng nei nu cin ah, Buffalo pana a upapipa uh, tua a siapa hong pia tom kiukeu pen, amah Tonzangte hi in, ciamnuih hak khia mahmah. Amau lawmta pen nga bang pha in ah, a vek ua ciamnuih vive hi in. Tu dong mah ciamnuih lai mah maw. A ciah ding ciang maw, ka inn hong bang in ah, sia, kum 45 phat sitset ta ing in ah, ka nupa uh a hotel ah ka lup pikpek uh tua bek hi ci se hi mah pen. Lungdam mahmah se maw. En, a gen dan siam se in ah, nakpi takin lungdam hi, nuam mahmah hi ci mah tawh pulak nuam hang. Tuni in ah nungin Houston i lawmte in ah a puan uh zuak man lo e. Hong pua kei, kai in zuak lo a amau ciahsan. In, hong muang mahmah ung ci-in kei hong ap den kei in ah, kei zong Mary ka ap phei gawp hi ve in ah. Den ciang Mary te maw, ya nuamnuamte pawl in hong zuak un cin, Agape Zomi Mission Church ka kha tha bek tawh hi in ah, dollar 15. A gol om lo, a neu vive hi in, ei tawh kituak ding vive maw. Tua hi in silh 20 khawng nusiat uh. Tha pia ngiat ni. Amau pen pawlpi kipan tung hi in ah, nungai muh bangin mah tawh, hiah music khat zong a pa lo a langsa uh mah tawh. Siam mahmah uh ve maw. Naupangte zong sa kelkel lel uh in ah. Tuate hi in ah, ei hong muang mahmah uh. Tulsa pawlpite in hong lei le uh cin bei pah lel ding hi ve aw ci kei uh hi in ah. Iksi khet lo takin amau tha i piakna, Pasian hehpihna tawh amau zong kingam lopi a ding geigai hi in ah, hih mah mah tawh fanzonna hong pua uh ahih manin ah, den ciangin hong kizuak takteh laksak ciat ni, dollar 15 ta hi in ah, tha pia ciat ni ci mah tawh tua pulak nuam ing ei. Tua bek tham lo, tuni khawmsiamte kikhawm hi a. Aw, kikhop leng ding leu. Nauamna nei nin tua khit ciang pawlsanna nei lai ni mah tawh. Khutbetna tawh muang ni, lungdam ei. Zanin ah Sani antan thungetna ka sim uh leh naupai pen giat mah pha lai maw? Khat suak ci leng khat hong kipan leuleu ci dan e. En Pasian thupha hi mah tawh i Mang pawlpite in tat nai nawn lo hi ve. Kawlpau le tat ma nai bu. Amau a bei pah ding sa i dah. Letsong piakpiak uh le bei thei mahmah lo ci, tun sagih pha ci, tun giat pha ci. A mai nipite kua pha hong ci, hi zo nawn kei nung ei ci. Pasian thupha mah tawh, Pasian thupha hong pia. Hih pen Pasian hoihna hi ngiat hi. America tung in ah i gengen sai ta leh Mangkangte hi America te pen gai ngam lo, bang hang hiam cih leh sum nei lo. Nambat khat. A gai zenzen uh leh pen bel sum kitawm pah lian, 10000 a neih mateng uh suak lo ding hi lian. Ei pen sum neih kul lo. A gai nai lote khawng kihanthawn kisa bang hiam bang maw? Vungnute khawlte bang i hanthotna bang i gawl heu ta. I sum bei peuhmah lo a Pasian in thupha hong pia hi takah pek khat zong bei lo a suak. Ciah nuam lo pian nong lai mah tawh zan khat tam nuam lai hi mawk hi ve. Sum bei lo lua kisa Pasian hong thupha piak dan pen bel lawmte ci dan leh nuam a sa nih neh dan hi ve maw? En nakpi tak lungdam hi. I nau min pen bang hi ta? Elizabeth Cing Sian Dim. Cing Sian Dim maw? Elizabeth. Beth. Mangte le Beth ci dei ve maw? En a min neu bel Beth ci ngel, ei ang en zong bel Elizabeth i ci nop le zong bel ci den thei lel maw? En a Cing Sian Dim. Tunin Pasian thupha hong pia cidam a suak. Pasian thupha hong pia in ah i cih mah bangin a hun lai-a nau nei zong thupi, tua ahih manin ah Pasian a hun a hong puak hi, hong pia hi cih zong thei hang. En zingkhawng ciang mailamah pai toto leng lawmte ci dan mah kiciamsak zong kul hun hong om ding maw? Hih na nau pen la sin ding ci dan a phal ding hiam? Phal ma nung cih kul tai dei ve maw? A phal lo pawlkhat om thei te maw? A yang ei tua bel kici lo ding mah tawh. En Pasian thupha hong pia, tua ahih manin ah nauamna thungetna hong nei ning. Itna dim Topa Pasian, tuni nangmah thawhkik ni-in ah na tate nangmah biakpiakna biakinn siangtho zuanin nangmah kong biak theih man lungdamna kong ko masa uh hi. A diakin Tuang le khawmsiamte tung panin ah Elizabeth Cing Sian Dim nauno nong piak man lungdam ko-in ah na khut ah kong ap uh hi. Hih nau nangman thupha hong piaksak inla, nangma hong piak tu lam pana ka ngah thu om bangin khut nga-in Jesu min tawh thupha ka pia hi. Cidamna ludamna hong piaksak inla, lungsim kha pumpi gu le tang khangin ah, khanhoih khanpha in khangin, nangma maipha mu, nu le pa maipha mu in ah, Topa Pasian, nangma hoihna, nangma phatna a pulak zo dingin thupha na pia ding thu ka ngen uh hi. A min a kilawh tak ciangin nangma angtanna, pawlpi angtanna, nu le pa angtanna, pi le pu angtanna hong hisak ta in. Aw Topa Pasian, nangma gam nangma lei zaih nadingin Topa thathak tawh, nangma vangliatna tawh na a sem a, na minthan nadinga na vangliatna na vanzat hong hisak ta in. Khatvei Topa Pasian nangman thupha na piak manin hih nauno in ah nu le pa inn sungah, a pi a pu inn sungah thupha a tun naungek hi ta hen. Pawlpi ah thupha hong tun naungek hi ta hen. Nangma hoihna, nangma phatna sungah khang lianin na minthanna na zat dingin ah Jesu min tawh na khut ah kong ap uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, khut bengna tawh muang ni, lungdam ei. Tang Kam Khen Do, tuni-in ah ei kiang kikhawmkhawm, ei pawl mah zong hi mataw. Ahi hangin ah tuni-in sanna nei nuam ahih manin ah hehpihna tawh ding leh koi omna leh, a tang dingin ah a mai-ah pai lai deuh leh ding khawm hi lel ding ni. Mah pen khut bengna tawh muang leh lungdam ei. Pasian thupha pia in ah mataw, ei kiangah tholsa utin a sanggamte teng nusia hong pai phot ahi ve. Liang Ngai Mang bang peuhmah ka lawmpa, ken phawk lua, aman phawk nawn khol kenteh. Khasia liang ing. Bang hiam cih leh a zi tung sawnsawn te maw. Ngen kiphawk mahmah. Ahi zong tuni-in ah sanggampa Do in ah ei kiangah lungdam khawm, nuam khawm ding i cih mah bangin Pasian na sem khawm dingin ah hong kipia in ah pawl hong lut nuam ahih manin i vekin lungkimna i khut taklam lamin amen ci ding hiam? Amen. Lungdam ei, thungetna nei ni. Itna dim Topa Pasian, tuni-in ah nakpi takin lungdam ung. Na tapa Kam Khen Do nangman thupha pia in. Nangma hoihna sungah nangman kalsuanpih in ah America leitang tunpih bek tham loin tuni-in ZBCM Tulsa pawlpi tawh kalsuan khawm ding, nangma na sem khawm ding, lungdam khawm ding, nuam khawm ding, Topa Pasian vangik kipuakpih ding ci-in ah khensatna tawh pawlpi hong lutna Jesu na min tawh ka sang uh hi. Lungdam ngiat ung Topa, nangman thupha pia in, nasep hoih na piak man zong na min kong phat uh hi. Topa nangman kalsuanpih la, kithuahpih la. Amah bek hi lo Topa, sanggamte, u le nau, nu le pa kuamah peuh tuni-in thupha pia inla, amah hangin nangma hoihna kimu hen la, nangma phatna kimu hen la, nangma sungah nuamsa ngiatin Topa, pawlpi in zong nuam ka sakna uh ahih nadingin thupha na piak ding thupha ka ngetsak uh hi. Lungdam ung Topa, tuni-in hih bangin ah pawl sungah ka kisan uh tak ciang mi khat i sep zawh loh mi nih in sem zo zaw a, Topa Pasian, mi khat in ka sep zawh loh pawlpi tawh ka sep uh ciang na lianpi kisem thei manin, nangma gam nangma lei zaih nadingin mission nasepna pangkhawmin na gam zaih nadingin na zat ding, na kithuahpih ding, a kisap bangbang Topa pawlpi in panpih thei banga panpih a, kalsuan khawm a na minthan nading na hong zat khop dingin ah lungdam takin sangin Jesu na min tawh na khut ah lungdam tak kong ap uh Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha pia hen aw, lungdam ei. Shalom awng dih ni. I ot lo sawl lua maw taw. Shalom thum vei. I khut lik ngiat ding, shalom awng ding. A tawpna pen World Cup man ta leh awi deda ding maw taw. Goal a cih dan a. Khat, nih, thum. Shalom! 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 Khut beng ziazia. Halleluiah! Halleluiah! Tuna Sunday School te lungdam takin ah khut benna tawh khakhia ziazia ni leh. Topa in ah kal khat sung cidam takin ah hong gualzawhpih in ah, tuni in ah a ni siangtho ni in ah ei thu-um a tate hih ci bangin ah hun manpha, hun siangtho khat zang thei dingin ah thupha hong pia hi Topa tungah lungdam ko hi hang. Bang hang hiam cih leh a tangpi in ah ei ci le sa, ei leitung ngaihsutna tawh a ngei bang maw taw, hong tung zel aite kikhawm zel cih bangin ah kingaihsun kha mun mahmah hi. Ahi zongin ah tuni zingsang in ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh, hih pen i muh ngei nai loh a thak maw taw, Pasian thupha sang hi hang ci-in ah i ngaihsut ding cih kipulak phapha nuam hi hang. Tuna i hunte a banah i paito ding a, teci panna hi zongin ah, Topa min phatna hi zongin ah, a om bangbang khutbetna tawh muak ni. lungdam mahmah ing ei tuni. Topa hong hehpihna tawh biak nipi ni cidam lungnuam takin i biak Pasian in hong zomseisak zehzel ahih manin nakpi takin lungdam ing. I biak Pasian in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Kei tuni pen lungdam a ko ngiat nuam hi. Pawlpite mimal a kuamah tekin thungetna tawh nong panpih uh. A cing lopi le a tak lopi mah hi mah ta se le ung. Jubilee ci-a ka ngelkheh uh ciangin um lopipi hi mah ta le ung, i biak Pasian in, aw, nang uh tu bangin mapang na hi uh leh ci-in ah hong thukimpihna tawh Jubilee hong dawnsak, hong zangsak, hong bawlsak se ahih manin nakpi takin lungdam ing. Tua pen keu hatna hi lo in ah, nangmau pawlpi mi mimal sia le upa kuamah ciatin thu nong ngetpih tek manun hihte semkuk a tangtungsak i Topa hi ci-in nakpi takin pawlpi tungah lungdam hong ko ing. Tu ciang Jubilee tawh kisai a ngim a tawl, ka tangthu a ngatsak Lalpu mahmah zong nakpi takin a tungah lungdam ing. Keu ngaihsut le keu ngel tawm ing sangah aman a hoih zaw a zong hong vaihawmpih a ngelsak atsak ahih manin zong lungdam ing. Tu ciang vai sem peuhmah hong panpih to, lam hong pi toto, bangkim ah sia teng sem peuh le upa teng sem peuh cep le bawl hawm le zekna ah ma nong panpih manun zong i Jubilee te sem peuh zong i siapi Sia Ngin Khan Khual ahi zongin, Sia Pau Khai ahi zongin, i CYA-te soina vet om lo, amau bel hong pai ding mah ka ngel hi na, tute nih bang hong kihel zenzen ciangin pen nakpi takin lungdam ing. Tu ciang i sia, i pawlpi siate, i pastorte hong pai tek a khua pana hong pai tek uh ciangin zong vang nei ka kisa mahmah. Jubilee ni hi lai-ah pastor teng sem peuh hong kingolh demdam a, tute mai-ah a cing lo ka hiang hi lai-ah ka pai toh khualkhual ciang pen i Topa Jesu in hih ciang sem peuh a sem khin hi song ta maw ci ka ngaihsut ciang ka cimul bang tang, ka khua bang sik liang in ah ka lungdam le hi. Thupi sa le ing. Tu ciangin ah nakpi takin lungdam ing. Tu ciangin ah hih lai-a khuaimai a kivak sem peuh nunpi in Jubilee la teng hong mapanpihna ahihna zong nakpi takin lungdam ing. Thukkikna Topa a hi, ka thungetna hi. Tu ciang video a kici sem peuh hong zaih, a tuama man hong zaih tawh, a tuama video hong zazaih tawh, hihte sem peuh zong pek khat zong bei het lo a hong vaihawm khia nunpi mahmah tungah nakpi takin lungdam ing. Topa'n a sep a bawlna a innkuan sungah a zi a ta a nu a sanggamte tungah a bei a ngaite sem peuh a zah 100 a zah 60 tampi takin hong sukkiksak ta hen. Amen. Ciang, nek le dawn hong bawlsak in ci ka tum ing ciangah, mamang man na Jubilee ngial a ngei ci na. Ngim taktak mang nei ve ko. Ken, yen aw to ci lai. Na kamang tan awng aw na thupha i nge ci san ziau lel in ah, a ngim ing bel sei mah kei ve. Ngim taktak uh ngai ve. Sun tawh zan tawh ci om lo a, a khuala pek pan a nek le dawn in sa zon nau tawh, i mu lo a nek le dawn a bawl nau tawh, a kuamah tek tavuan nei, panmun neite sem peuh nek le dawn hanga hong sepsak bawlsakte zong ngim mahmah tawl mahmah na hi uh hangin ah, tuate sem peuh i Topa in hong thukkik hen lan, na sum na bai nau ahi zong, na ngim na tawlnate uh ahi zongin, vai tutuam tampi tak nusia nong mapanpihnate uh pen kote hong huh hong liah na hih kawmkal uah i biak Pasian na zahtak man uh hi ci-in note mai-ah a thakin khatvei lungdam hong ko ing. Tu ciang mimal a kuamah tekin kei leltak nong piak uh sum le pai, silh le ten, um le bel nong luih ziahzuah uh ciang pen lamdang ka sa hi. Aw Topa, hihte sempuh nangma nong vaihawmsak, mihing lungsim a lok a, mihing lungsim a khoih Topa nang i song bel cin, kei hong kizakta hi lo zaw in hong kihehpih hi zaw ta maw taw ci nakpi takin lungdam ing. Hong piakhia tate zong Topa in hong thup kik ta hen. Tua ciang mailamah ka nuntakna uh Topa in a thakin hong lapto ing le hong phungvuh ing. Topa kiang mah lametna nei ing. Jubilee ma deuh takin ah mawtaw, ka tapa mawtaw accident lian nin ah, kim le pam a te na lungsim no si tawh maw, nang Jubilee la hi lai ci. Ka lungsim bel no lo bilbel. Hong ngimpih, hong buaipih sukah tawh a zi na vak sihsana zan menga hong dianpih Sia Sang Boih, amah bel ngim hi ngai ve. Kei uh bel a ngim ing ka lo, kei uh ngim ing mah hi in, kei uh ka ngim man bua, kei uh ka buai man bua amah hong ngim hi in maw. Hi in tua zong i mah nek le dawn zong i mah a pia zo hi tuan lo. A yang a man a biak Pasian a zahtakna le a biak Pasian a itna tua in kei uh hong hehpih in hong it in vai sempuh hong vanpih in ah. Tua teng kawmkal le mawtaw accident ka hih uh hang a mihing hul hilhial in hong om bilbel ka pau bawi uh. Natna satna thuak hen lo, lo hong kuan leh pai, nang sem leh pai. A mawtaw bel zan ning ni ka pai lele. Hi in. Tua bang ka ngaihsut teh Pasian in eite nuntakna hi zah tak a hong it song mawtaw Pasian kiangah lungdam i ko ing bek mah in leiba nei a ngei ci. In tua teng kawmkal le, Pasian in kitang ken thu ngen pai. Topa, ka kisakseihpih khak hong deih lo zaw na hi ta ngam. Mawtaw a lian zaw deuh khat hong nget uh pen tun hong pia ing. Ka hih zah ciang uh ka nuntakna uh nangma la kilawm lo nuntakna hi mah ta le ung, bangbang ei zong kei zong a kilawm a kituak in nangman hong vaihawmsak ing hi cih cia Topa kiang ka thungetna a om mah bangin ah. Kei khat ni-in Sia Sang Boih mah in zia hong teng mah phone na set kawkawi ci-in ah, tua teng kawmkal le amah zong zia kapte hong i accident teng tawh a buai teng, puai meng a tuatuam teng tawh buai tam maw. Amah a vai sem pua man ngial khin. Ni-in ah kei khat ni-in Pau Bawi le Kampute mawtaw en ah a pai le en bek dom loin mawtaw lian nei nai khat hong kalpih in. Aw Topa, kei zong in nang thupi te, na hehpihna hi ei. Kei zong tam tawh, kei uh i mah a nei lo kei uh hang Topa na piang Topa, ka khut tawh tawh i mah, ka khut tawh tawh i mah, ka kheu tawh tawh i mah, ngaihsut te, nakpi takin. Ka mawtaw accident ma vua mawtaw lian khat ding in cia Pau Bawi in thungetna home cell ah, ai ci nge, ni no ni thungetna ah, ni lai ni ah, a pulak a pen piah tawntung hi na. Topa khat, sia phot hen lam tu ciang khat hong pia dong ci ei ta ngam maw. A khat tu ci omsak in tu, a hoih mahmah khat hong pia in maw. Tua pen cidam taka khut le khete zanga lungnuam taka ka zat sei ung, kum sawt khan sawt a ka zat tuk sei ung, biak Pasian in hong mapanpih ung le hong zatpih ung ci. Ama tungah lungdam ko ing. Note tungah zong nong thungetsakna uh lungdam mah hong ko zel ing. Kei uh pen nong thungetsak dideu mah tua hi ciang hong tonpih Topa hi hi. Nungak kong lungdam ko ka te kipan mah bangin Habakuk sungah a mun lian sem un ah, kei ka niam semsem a ka Topa a lian semsem a ci pen tha ngah mahmah ka hi. Kei neu semsem ta leng ka Topa kei uh tungah hong lian semsem ahi lamtak pen tua sung sem po Jubilee pan kipan ahi zongin mawtaw vai a accident vai ahi a innkuan nuntakna hi zong Topa in hi ciang hong makaih a lam hong pi to. Ka nuntakna hong kem, ama khanuai ah hong kem den ahihnate nakpi takin lungdam in, tute sem po keu hatna hang hi lo. Nangmau pawlpi mi kuamah takin nong thungetsakna uh hi cin a thakin lungdam in ko in. A ngim a tawlte sem po, a sum a baite sem po, i biak Pasian in thahatna, lungnopna, khamuanna, cidamna, mabanna hong pia kim tak ta hen. Amen. Jubilee lai in cia, ZK Kam Kam no ka vaisak ciangah na tangsu tiang hong soi in, kei ten lo zong pawlkhat om hi hong ci ciangah ka soi ciangah la hong phuaksak phuak dong ei. Keiman na puak tong ing ci-in ah tu pen a sawt lo, on le dang sak ziau ve. Hong sak ziau ciang, nang ngun zong sa sei, ma ngin o ve tau cin ma tong ci-in ah. A sa sei om khau mau ve ka ci le, tua le keiman a sa ing zong tong e. Ma ciang tawh, zam dim tawh, suan no tawh, sui lun tawh, tua teng na sa hen o ci. Hi mai a kam no hoih pa dei ci kai ve. Tua ka ci le. Ma ciang tawh, zam dim tawh, suan no tawh i kiangah hong sa mai bo, hong sinsak mai bo ka ci. Amau zong lungdam tak mai hong sang ahih man te zong nakpi takin lungdam ing. Ka lungdam ang, ka lungdam biak mah hi. Topa in a ngim a tawlna aw a dangte a hoih semsem, a semsem in hong zatsak ta hen. Amen. Halleluiah. Topa khating, Topa hoihnate, Topa ka mu a. Tua kong mani pan kong tuni pan kipan Topa na lamna takin cidamna thahatna ka innkuan in hong pia in ah Topa tungah lungdam ko ing. Tu zawh ciangin kilapen het lopi-in Jubilee, kinging het lopi-in sakhatin hong ka ta, ka tapa in hong phuang in ah Topa na dam nang takin ka kidam et ngam vet loh thupha tampi hong tung in ah lung ni no ni-in Topa in a dam nang takin hong tungsak ahih manin Topa tungah lungdam ko ung. Na mipite tungah zong Topa tungah a kuamah pok tungah Topa a lamna takin thupha hong pia kim ta hen. Ka lungdam ngiat. Hih Jubilee tungtawn pan umsuan belsuan na neihsa uh tampi bei hi ta mah leh Topa in umsuan belsuan pan kipat nek le dawnna dawn sung niangtui ahi zongin Topa in hong puak in ah, hong lawm in ah, hih nong lawmna na sum na pai a beite sempo a tul khat a sen khatin na lip kim ta hen aw. Jesu min tawh thupha pia ngiat ing. Topa tungah lungdam ngiat ing. Halleluiah. Tuni-in ah teci panna khat nei nuam ing. Bang hiam cih leh mang lamah zong mat ngam loh leitung bup ah sang pen, America ZBCM pawlpi makaihna tawh in ah Golden Jubilee cidamtakin ka nupa uh hong bawl, ka bawl theih nadingun ah Pasian geelna le hong tangtungsakin siate, upate makaihna le pawlpite deihsakna tawh in ah tu-in ah Jubilee pawi pen ka si zong a, a bawl khin hi photphot in ah. Tua mah bang ka hing zong a Jubilee, Golden Jubilee mangsa a a nungta ka nupa uh a biakinn a zuanzuan hi ta, Topa minthanna hi ta hen. Lawmten phung set, nang Jubilee bawl na hih leh bang mun a bawl na hia? ZBCM Tulsa ci, kei pen a tak tinten 2006 pan a AG sungah sia sem in ah, hih kong paikhiat ni masa nuai ah AG mat ta pai. Bang ci a nang ZBCM na suak maw ci a? ZBCM suak cih maw? ZBCM a ci a khiatna thei lo na. Zomi Tuiphum pawlpite Pasian nasepna cihna in kei Zomi sungah piang kha ka hih manin ah, ka hun nunung lamah Zomi ah ka pian mahmah bangin ah Zomite a si ding a, Zomi sung mah na semin, Zomi sung mah pahtawina, Zomite Pasian tungah biakpiakna lui hi. AG cih khawng, RC cih khawng bel gentehna in ah piantit Catholic te khawng hi a, ahih kei Mangkangte, America te a khawng hi a, ei a pen a leikiat ngiana Zomite Pasian a bia nuamte kipawlna ahih manin, ken Zomite kipawlkhopna ZBCM ah Jubilee pawi ka bawl hi ka ci hi. Tua ahih manin ah amau zong a gen ding thei lo, hi mawk mah e. Hun khat lai-in Tuiphum Lui Sau cia AG teng ZBCM Tulsa in USA om khempeuh teng kha thu ah na makaih nung e, lunghimawh kawh ka ci. Hi ta maw ci. Kham lo maw na makaite in, kham cih that ah ka siapa bang uh kha in a lap vang lak ciang a muk tu dekdek ka hi ka ci. Halleluiah. No tua leh a kha khong zaza a fula kizang thei maw? Nang bang na om mawk ciang mawk om thei lo, na khut na beng hiam, na khe na kha hiam, tua khong na pawlpite hong enkhial lo ding maw? Hong enkhial tham lo in ah, tua khempeuhte ka khut ka khe a tat ciang amau aw nak pahtak san pan hi ka ci leh, tua leh AG le no a kilamdang nawn lo maw ci. Laivuanna bang kinei interview lamdang nawn lo in ko, tua AG teng makaih dinga hih Tulsa khuapi a hong puak ZBCM te kha meikuang ni thumna ni suahna a puak dingin ZBCM Tulsa in Zomi a kici photphot pen tua hi in ah, Zomi cih ciangin ah ganhing zong vok kaih leh vok hon kipawlna kipawl, bawng zong bawng hun a kipawl, lawi zong lawi hun ah, ak zong ak hun a va tot va, Zomite biakinn ah Abraham i cih zong a mi Jew minamte a ding makaih mah bangin, Jew minamte in Abraham biakinn ah na pai uh hi. Tua mah bangin Zomite zong Zomite kipawlna ZBCM a pai nai lote pen amau a om nading mun a man lo. Kei bel a om nading mun man ta hi. Amen. Tua hi ai. Kei Zomi kipawlna pan Pasian pen hi. Zomite Pasian i cihcih pen a kipawlna min pen ZBCM hi. Ci-in ah tua bangin ah a lawmten lungdampihna zong hi in ah laivuanna pen hong neisak huai. Tua hi in ah i lawmte, ka kikholhpih sia pawlkhat in tua mah bang tuni zong mite in bangbang gen zongin ah Topa deihna bang piang ding. Cih mah bangin ah hih leitung bup ah den ah, zan lamah i thugen siate in ah leitung bup ah Zomi sungah Golden Jubilee pen, hi lo, Jubilee pen khawmpi lian tawh kithuah in ah a kibawl nai lo, Zomi tangthu sungah om nai lo, no teng hi uh, hampha uh teh a cih ciangin i pawlpi le ko Jubilee te aituam mahmah in ah ka lung nakpi hong dam hi. Zong hi takpi hi. India gam koi gam koi gamah Zomite tampi tak gam 30 le gam na kumpi gamah i om hang, hih bangin ah Jubilee pawi bawl cih peuhmah kiza lo hi. Tuni in ah ei tuate sung panin leitung bup a khatna, Melekan gam bup a khatna, ei Tulsa, ei mahmah, kei mahmah biakinn, kei mahmah omna munah a kibawl tektek a, mi khempeuh in ah tua hih biakinnpi sunga hih pawi le thugen lagente in ah kei pahtawina hong genna ciang kihel, ka lawmte hong kihel, hih pawlpi note zong kihel in ah, tua khit ciangin ah i Zomi khempeuh zong i Zomi Pasian hoihna hih i biakinn tektek pawi sungah a kigen pen nakpi takin ah angtang mahmah in ah, Pasian in bang gen hiam cih leh kei hong pahtawite ka pahtawi ding a cih mah bangin, i pahtawi Pasian in i pawlpi hong pahtawi in, i minam pahtawi in, tuate sung nangawn ah zong kei nangawn hong hel in ah, ka zi hong hel in ah, kei tham lo in ah, hih taksan a siate, upate, vaihawm khempeuhte zong hong pahtawi in, i pawlpi bup in ah Topa hoihna in ah hong in zuat, khualgam napipi pan hong zuan in ah, hih bangin ah Topa hoihna a kigenna sunga ka kielkhak pen nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua hangin ah tuni in zong ka lungdamna hih bangin ah ka kihel theihna ding hong vaihawmsak siate, upate, pawlpi mi khempeuhte uh, nangma, nomau hoihna, nomau vaihawm siamna, nomau hansiamna, hun khat lai-ah i thungetna, i lawhcinna hi. Tua hi in ah, hih bangin ah pawi i bawlte pawlkhatte in a holhsia ding nasepna lianpi a nawsiat om thei. Kumza pawi bangah sawtpi pek thu kingen ta leh, a pawi tun ciangin ah mawtaw accident in mi a sawm a simte a sia liam a om mawk ciangin tua pawi sungah nakpi takin ah lungkhamna om hi. Ei a peuhmah bangmah sihna luna nangawn om lo. Gilna laina cih zong om lo. Nek le dawn vai-a zong tavuan neite in ah maizumna om het loin hih banga i hong mian taka bangci dianga vangphathuaina le minthanhuaina le Pasian hoihna a pat pan a tawp dong a hisak pen nang le kei thungetna hi. Tua ahih manin Pasian in nang le kei tungah i mabana i kalsuan lai dingte ah zong Pasian hoihna mah tawh kipanin, Pasian hoihna nang tuamin, Pasian hoihna mah tawh hun hong khumsak ciat hen cih tua pen tuni in ah Topa hoihna teci hong pangin mimal khat ciat tungah Topa in ah a thakin thupha hong pia ciat ta hen. Hunte a ban a paito ni in ah, tu in ah Suanno tung panin ah Topa min phatna lasakna ngai ni ei. Khutbetna tawh muak ni. Den ciangin ah sumpi khiat khit teh khangnote lasa ding teng hih lamah khuai-a puansilh ding maw? Tua zasak ing ei. Kong lasak ding bel Agape itna cih lai hi. Jesu Honpa leitung pan ka sante, hong itna thu siangtak ka tel khit teh, nisimin ka nundan hong kilamdang. A luinate khempeuh nusia tang e, mite thanemna ken mun nawn keng e. Na khempeuh itna tawh en thei tang e, a sia zong a pha in mu thei tang e. Jesu itna kei sungah hong ten ciang, agape itna hang bek mah in omdan mudan siam tang e. Halleluiah, ka nundan hong khelsak Topa na min siangtho hong phat panin, Jesu itna hangin pumthak nei ta. Ka nundan a ni a ni-in hong hoih semsem. Haksat buaina tuamtuam ka tuah ciangin, lungkia lungneu dingin ngaihsun nawn keng. Laina ka tuah ciangin, Topa hehpihna phat thei veve tang. Milian mineu ci-in deidan nawn keng. A vekpi-in itna tawh en thei tang. Agape itna hang bek mah in omdan Topa na min siangtho hong phat pan ni. Jesu itna hangin pumthang nei ta. Kan nundan a ni a nin hong hoih semsem. Halleluiah, kan nundan hong khelsa. Topa na min siangtho hong phat pan ni. Jesu itna hangin pumthang nei ta. Kan nundan a ni a nin el lom semsem. Lungdam ei, Topa minthanna ngah ta hen. Topa min phatna ne ta pai zongin ah, teci panna ne tate a za ngai mimal kim Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuna i hunte ban a paito ding a, neihsa tawh biakpiakna hi ding hi. Amen. Sumpi ngapsak dingin ah Pa Kappi hi ding a, sumpi don hun sungin ah pawlpi sunga zaksak diam bangbang pawlpi khangnote ahi zongin ah, numei lam pan ahi zongin ah thuzaksakna hun tawh zomto ding hi hang. Sumpi donna hun hisak pah ni. I tawikhop sumpite le sawma khatte apna nei ni. Itna le vangliatna le minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni in Topa Pasian na thawhkik ni siangthote, zingsang khuavak phate nuamtakin ah nong zangsak bek tham loin, tuni in ah Topa Pasian sun hunte ah maw Topa Pasian kikhopnate ah nangmah in ah nuamtakin ah cidamtakin ah maw Topa Pasian na pawlpi mi siangtho a neu pen pan a lian pen dong maw Topa Pasian ka nuntaknate uh nong zatsak manin ah nuamtakin nangma tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Aw Topa Pasian, tuni in ah Topa, hih lai mun panin ah Topa Pasian cidamnate maw Topa Pasian nangman nong pia a, kote hatna hi loin ah Topa Pasian nangma hoihna ahih manin Topa, hih nong piaksa maw Topa sumpite maw Topa Pasian, kote in maw Topa Pasian ka thatang uh maw Topa Pasian kote hatna tawh hi zaw lo a Topa, nangma hoihna ahih manin ah, aw Topa Pasian bek tham loin ah Topa Pasian nangma a dinga maw Topa, ka neihsa uh maw Topa Pasian, ka ngahsa uh, ka thatang uh tawh maw Pasian sepnate uh Topa, nangmah in maw Topa Pasian sawma khat ahi zongin Topa Pasian nangma tungah maw Topa Pasian ap kik thei dingin ah nuntakna nong neihsak manin ah nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Aw Topa Pasian, nangmah in ah mailam ah maw Topa Pasian kote nangma a dinga nuntak a maw Topa Pasian sawma khatte mah ahi zongin Topa Pasian, aw Topa nang a dingin ka nuntaknate uh a zang paisuak ka suah theihna ding nangman thupha nong piakna ding, nangma khut siangtho sungah ka nuntakna, ka hinna, ka kha pumpi uh ngap ung a vanglian tung kong biak Topa Pasian aw. Ai le, Jubilee vai tawh kisai in ah, lungdam kohna zong tampi za khin a. Tu banah, Jubilee pawi zawh seih nangin ah, sum le pai mah kul ahih manin, tulai munah, i zat sum le pai zong in ah i hanciamnate zong in ah, sei nuam om ing ahih manin ah, ci-in ah, lawmten zum betin ka cih leh nang sazian len suak neite hong zasak in ci ahih manin ah, a kituak lo om leh zong kituak ko deuh se cih hong pulak le hong cih a masa in ah hong thum masa nuam ing. Tua ahih manin ah i Jubilee i pawi kham seih nangin ah i mimal a i hanciamna, pawlpi i vaihawm ahi nasem khat, 100 i cih pen, a pia teng hong pulak ing hi. Reverend Kap Han Lang, Sia Nu Lam Nu, Sia Siam Lian Sang, Nang Zam Mung, Pa Kap Lang, Pa Pa Sang, Pa Kam Za Lian, Tang Cin Sian Mung, Kam Za Kap, Sang Suan Khai, Pa Mung Tawng, Tang Kam Lian Sang, Ngo Ngaih, Thang Lian Hau, Nang Suan Mang, Kam Suan Thang, Cing Khawl Lian, Kap Sian Niang, Sang Lian Tual, Ngin Suan Thang, Sia Mang, Lian Khan Kap, Lang Sian Muan Pau, Cin Sian Tuang, Sang Sian Lian, Ngo Khan Kap, Sut Bawi, Nun Pi, Pal Lang, Pau Lian Mung, Za Lang, Sia Thang Boih, Za Nih, Zam Thang, Pau Khek, Za Nih, amau innkuan a in pia papai hi. Lian Ngo Kap, Za Nih, Lang Khan Kam, Pau Sang Khai, Pa Tuang, Za Nih, Pau Neu, kong soi lote 100. Nang Khai, Nu Mang, Ne Mung, Suan Bawi, Mung Pi, Mung Khek, Ngin Suan Lam, Hau Thang, Isaac Mang Pi, Khan Sang, Cin Ngo Pau, Cin Khan Dim, Hau Ngaih Nuam, Dal Suan Sing, Dim Dei Vung, Cin Sawm Khup, Thang Ngaih Dim, Ngin Lian Kam, Pau Bawi, Sian Nem, Khai Sang, SB Suan No, Lian No, Muang Nu, Do Khup, Sen Deih, Awn Tawng, Do Sian Lal, Cin Pu, Zam Dim, Gah Pi, Hang Kap, Biak Siam, Thang Piang, Kim Pi, Kam Cin Hau, Ci Khai, Cin Tawng, Mun Mang, Sian Tung, Lian Pi, Hau Lun. Inah i Jubilee a tangtun nang inah i hanciamna tua bang dan inah kikhia inah Jubilee sum pan inah i sum don a vekpi inah 8500, mi 85 bang inah, 100 don a pia hi hang cih tu lungdam nang pulak ing. Tulai pan inah sum ngahna buppi ing zasak ing. Sum donna pan inah 8500, Buffalo pan inah 1200, ZBCA i pawlpi pan inah lungdampina 500. Tua ciang inah Jubilee late sung pan inah i nget leh nang teng tawh 5400. Hi inah sum ngah buppi ing pen 15600. Tua ciang inah sum zatna buppi pen tua tung inah tawmno cik bek bei hi. Dollar inah 24900 le pia 5 le pia 55, Jubilee i khawmpi ing inah kizang hi. Tua ciang inah i ngah buppi sung pan 15600 sung pan i dawhkhiat ciang inah i bat zat 9300 le pia 5 le pia 55 hi inah, hi pen i pawlpi sum pan inah kizang hi cih lungkimna om hi. Tua ciang inah Jubilee te i pen hong piaksa uh 1000 tek hi inah, 1000 tek siapa a kiangah, 1000 tek va ci na ka ci leh, a cing lote hong behlap ing ci-a ka soisa a ci ahih man inah, tulai mun tawh kituak inah Jubilee ni-a i nek a bei buppi pen Saman 1743 le pia 48. Nino ni zing an inah saya kila 1500 le 68 le pia, 60 le pia nih. Tua ciangin ah Jubilee i laibu bawlna 1750. Tua ciangin ah Nino ni, Sani ni, Niangtui cih bang, breakfast mo tua mo te pawl le a kitangsam a i ka nu i pa in ah dawnsuk niangtui cih dan mah bangin ah, leina in ah 338 a tui lam tawh kisai tu teng bei hi. Tua ahih manin ah 5400 Jubilee ni in ah a zang sitset hi hang cih ei Jubilee late in ah i phawk in kisam ahih manin ah, i hanciam lai in ah 1000 tek pia khin zo ahih manin 350 ta hanciam leh leng Jubilee ni ah a ngual zo hi pan hang cih hong pulak nuam ing. Hi in ah, masa in ah tua teng kong soi khit ciangin ah i Jubilee laibu pen a kitel zong om ing hi, a kitel lo zong om hi. Ahi in ah sum tawh i cial hi lo ahih manin ah, nasep silbawl tawh lai-atpi pa in ah a i sei zah a hong kipia ahih manin ah, kitel lo lai a khel a omte mah zong ei mipi in ah, aw, hih ci zaw deuh le hoih mah ven maw cih a kitel lo zong, laimal cing lo zong om ahih manin ah, tu pen sum ia i cial ia, sum salawhna i cial hi khol lo ahih manin ah, a kuamah in ah, lai-atpa, lai bawlsakpa tungah lawlawm ci lo in ah, nak lungdam mahmah hi cih mah i pulak ing sial lo, a dang nei lo hi hang. Pawlkhat pen ei sep lohna popo pen a mong khat pan bawlung suihsiam lohna pipi i et ciang titi suih fei deuh leh mataw i cih mah a bang hi in ah, na i sep tak ciangin ah i siam lohna, i itnate pen ei a kipahtawite sangin ah a kisoisei nuamte hi zaw ahih manin ah, khelhna omte sempo hong maisak un ci-in ah, Jubilee tawh kisai tu zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah lalpu pen ngim mahmah, tawl mahmah ahih manin ah lungdam i kam a ko hi hang cih, Jubilee a late tungtawnin ah tangin ah ken hong pulak suak ing, lungdam. Sazian tel lohna a om leh hong dong leh sei uh cih cih, a fal a kikem tawh cih hong pulak ing ei. I dam kim hiam? Khawmpi teng tawh uai kei a le. Maitaisak dih ni. Dinin ah, Sumseien khawmpi vai le Jubilee vai tawh Sumseien Lenpu in ah hong gente kician theih mahmah ahih manin ah a telkim ciat dingin zong muang pah ing. I cih dan pen dam kim nai kei viang aw, i maitaisak dih ni guai. Nungya khatvei kong dinin ah ka gen mah bangin hih teng ka din nak leh i pawlpi bup in ei hoihna hang hi lo, ei phatna hang hi lo, Topa tungah lungdam ko ding hi a. Hih bangin i kikhop theihna pen ei gel zong i masa lo. Amau pen hong pai linglingin ko tawh hong kikhawmkhawm ve vua, ko hong zang ve vua cih pen Pasian i nasep cih lo ngal ei sep thei lo hi. Amen. Tua Topa tungah lungdam i ko nan awng ziahziah khut bengin ah Topa tungah lungdam ko ni. Amen. Ho! Denin ah, i pi man ci ding hiam, i nu man in ah hong gen in ah, hih pawlpi sungah pen neih le lam lam hi ta leh, sunglam khatna hi ta leh, pualam khatna hi ta leh, Topa in a phuhsa pawlpi hong ompihna kilang den in, tua lo sihna ding mun i tuakna nangawn ah Topa in hong kem vilvel ahihna kilang ngiat, a nisim, i nisim nuntakna Topa in hong kilangsak in ah, neihsa lamsa, ahi a numante in mawtaw thak a kang khiukheu Ford, khunna thumomte, tan thumom, SUV namte khat hong nei manin pawlpi bup in i lungdampihna na khutbetna tawh lungdampihna pia ni. Tua ciangin ah tu kal sung mah in ah i pawlpi sungah inn nei khat kibehlap in ah, tua pen Pa Zah Lang in ah inn tawh a thak liklek khat hong ngah khin ahih manin tua Topa'n thupha piak pawlpi bup in lungdam i lumpihna in ah khut beng ciat ni. Tua kawm mah in Topa hong kepna sungah i omna pen i pulak nuam a, tu in ah, inn ah om lai Nu Man zong thungetna phawk ni in, tua leh Vannu zong tuni mah in ah hong tuak thei ding ci ahih manin Topa in i thungetna teng dawng in ah i thungetnate zom to lai ni. I phawk sim in ah i pawlpi mibup pen thungetna ah kiphawk in, thungetna mah i hawhna i ciahna Topa in hong kep zel nading cih thungetna kiphawk ciat zel ni cih Topa tungah lungdam i koh kawmin gen nuam hang. Denin Pakam i ta le lawmte a kuamah peuh hong pulak mah bangin nung nipi i ngakngak khawmpi pen ZBCA khawmpi le Jubilee i thuah a, tua pen lungdamhuai takin Topa in hong zawhpih hi. Ei sep theih hi loin ei pen a khutzat le a tang liangliang bek hi in ah, hih hun sungah i geelna mah bangin kigualzo thei-in i geelna mah bangin ah kilawhcing thei manin tua gualzawhna hong pia Topa tungah khatna ah lungdam i ko nuam hi. Tua gualzawhna i muh theih nadingin a gim a tawl le a tangkhia kuamah om kei leng kuaman gualzawhna mihing mitmuhna ah kimu thei lo ding a, tua munah a tangkhia khatna ah an le tui le a tuamtuam nek theih dawn theih vai hong hawmsak a gim a tawl an nek committee-te tungah pawlpi aitangin ah lungdam i ko hi. A gim a tawlnate uh Topa in thukkikna a zah tampi in hong thukkiksak ta hen. A nihna ah zin tunna lamah a sum a pai om phial ta leh a vaihawm ding ki-om kei leh piang thei lo a, zin tun nading i zinte i lenglate limtak a hong dohsak leh lungbuaina le nawngkaina om vet lo a, noptak a hong koihsak zindo committee a diakdiakin ah Sia Thang Boi ta leh an nek panin ah Sia Mangte tungah le a naseppih a committee phuaihpihte tungah pawlpi in ah nakpi takin ah lungdam i ko hi. Eite kipiak theih pen kigensiat bek hi thei ahih manin Topa in ah na gim na tawlnate uh a zah tampi in thupha tawh hong thukkiksak ta hen. Thumna ah Jubilee la ding hong phuaksak le zindawnna le mangphakhakna la hong phuaksak ei pawl, i pawlpi in vang i neihna kum tamte lakah zong khat a, a pa hi. I pawlpi sungah Pa Zam Liah hehpihna tawh hong ding lecin. Topa in ah kum sawtpi a dam nadingin thupha hong pia henla, i pawlpi ading hi ta leh, i ZBCA ading hi ta leh, la hoih nono ama talent a piak mah bangin mailamah a phuakto zo semsem dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lina ah, dena kigensa ahi nuai khawmpi sung pen hih i pulpit tunglam pen vantung gam tawh kibang zizen hi. Lan khawng om zihziah, mei khawng kivak zihziah, te pimpem a hong bawlsak pen kuate hiam cih leh mun dang pan a kikawm hi dek suai lo hi. Ei pawl sung mah pan khutsiamna le ngaihsut siamna Topa in thupha a piak. Hiah Pa Kam Sian Pau le i church pastor pa in makaih in tua sungah Pa Khualte ta le a kuamah peuh a kihel khempeuh a gim a tawl no teng tungah i pawlpi aitangin ah hih dan a na suante ta le a tuamtuamte nong zepna hang un ah i pawlpi in lungdamna note tungah hong ko nuam hi ung. Na gim na tawlnate uh Topa in a zah tampi in hong thukkiksak ta hen. A ngana ah tua pulpit lam a etlawm khit teh a etlawm beh theih nading le a thupit theih nadingin lighting show a kici mete, LED light. Pawlpi in zong kingaihsun in ahi hang i sum pai nading le i sum zat nading i ngaihsut teh a kigen ngam lo ahi. Tua pen nitak khat in ah tampi tak mah a bei hih hun sungin ah nopci tak le thupi tak a a suah theih nadingin hih a vai ngawmsak le a kawmna bei teng hong sia hi. Hiah Pa Nunpite tungah, Pa Nunpite le a innkuante tungah i pawlpi in ah lungdamna lianpi i pulak nuam hi. A beina a gimna a tawlnate uh Topa in thukkikna a zah tampi in thukkikna Pasian in thukkiksak ta hen. Hih hun sung mah in ei teng hiah i tu zeizai a, i khawmpi sung pen lamdang ka sak. Kawlgam hi ta leh Malaysia, London, Sweden nangawn pan ki-en hi. Ei pen i tut khiukheuna munah en mu khol lo ahi hang, mi in ah nop ci sam ei, ko zong ut sam ung ei ing ci hi. Ei a omte bel gimna hi lel e, bang hia cih khat tawh om lel in ahi hang, i thupit lam le a nopna taktak pen en khansa pha lo ci diam, thei tak khol lo. Ahi hang online pana ngente in ah nak ut lo, hih zah ei mi teng hi ta leh, ei mi banah Pasian biakna hi ta leh, Jubilee khawng hi ta leh, pawi thupi kibawl thei cih pen USA ka utna uh khang ngaungau ei hong cih uh teh, Europe lamte bangin pen, Sweden a diakdiakin ah Sweden pana ngente bangin ko hi tengah tua dan om thei lo a, hih ciah na hih theih uh pen Topa hoihna hi ei ci-in ah tua dan hong gen uh teh, nakpitakin ki-angtangin tuate muh theih dingah a gim a tawl hong sem. Hih tengah sanggamte hi ta leh, hih tengah sanggamte a tunga a buai khempeuh le a makai Sia Hau Mung mete, hih hun sungin ah na theihnate hong suahkhia in, na gim na tawlnate uh Topa in ah a zah tampi in hong thukkiksak ta hen. Pawlpi in ah lungdamna lianpi kong pulak nuam uh hi. Tuate hih khawmpi hun sungah khawmpi mawkmawk hi lo, hih i pawi pen a thupit zia pen la kidemna la om, Topa tung lungdamna khawmpi lah kham, tuate mitinna a vekpi in i suah hi in ah, ni nih sung bekah i khit pen lamdang ka sa hi. Tua hun sungah kidemna i pawlpi aitana hong kihel ahi. Sawlu kidemna a kidem le a khatna i pawlpi aitangah a demte in a khatna ngah in a diakdiakin ah, Lian Boih tungah i pawlpi in ki-angtang in ah lungdamna le angtanna i pulak nuam hi. Lian Boih hehpihna tawh hong ding o. Ei ZBCA khawmpi ah a paikhawm pawlpi sagih lak panin ah la kidem a sawlu a siam pen a khatna i cih ciang zong dau in ah lasak a siam pen hi. Amen. A siam pen a penpente ei pawlpi ah Topa in hong behlap in ah hih danin ah hong kaihkhawm manin tua Topa tungah lungdam i ko hi. Na tuk kik o le lungdam. Tua le sawlu khit ciangin ah la kidemna mah hi. Mi nih kidemna hong neihsak Nuamnuam le Tungtung. Amau zong nasia takin hong dem in ah a nihna hong ngah hi. A khatna, a nihna, a thumna ciang cih pen mi leitungah a kituhte uh hi. Amen. Tua pen i pawlpi aitangin a nihna nong ngah man un ah pawlpi in ah na gim na tawlnate uh thupi hong sa in leh i angtanna pulak kawmin ah note tungah lungdamna lianpi pulak nuam hi. Hih teng mitmuh ah hong omkhiat theih nadingin ah behind the scene ah a gim a tawl khat om den thei in, tua ah i sawlu hi ta leh hih i duet kidem dingte hong pattahsak ahi Pa Suan No, hehpihna tawh hong ding dih o. Dena lengthe banga hong khuang kelkel a tapa Pa Suan No, hih bang pawlpi in i neih khak manin angtanna i pulak nuam hi. In na thatangte uh le na siamnate uh sit lo a i pawlpi le khangnote adingin na zatnate pawlpi in ah nakpitakin lungdamna pulak kawmin le Topa in mailamah a zang zo semsem dingin thupha hong pia ta hen. Hih hun sung mahin siamna le theihnate i vekpi in i sungkhia, hih i biakpiakna pen thu bekbek kici leh kigim kha ding hi. La bekbek hi leh zong kining kha ding hi. Ahi zongin leitungah khawmpi ta leh khat peuhpeuh a om ciangin ah a lo thei lo a, a kisam den leh Pasian biakna eite in i zat, i music hong letsak, nopcitak a music hong tumsak, a diakdiakin ah SB Suan No hi ta leh Tuang Note, Suan Note ahi zong tuate, Khualtawng hih tengah hong kikhawm hiam thei khangin, koi lam tung ta hiam thei khangin ah hih hun sungin ah drum hong tumsak Khualtawng hi ta leh Cin Kimte hi ta leh na vekpi un ah music tumte tungah i pawlpi in ah lungdam kohna hong nei hi ung. Kam mah bek hi ding a, na gim na tawlnate uh Topa in ah a zah tampi in hong thukkiksak ta hen. Tua music tumte a tum kawm mah un a mai-ah lasak hi ding kisam zel a, hih hun sungin praise and worship hi ta leh a tuamtuam a kisam banga tangzang taka diang leklek praise and worship team te, Pa Khai Sangte hi ta leh group nih kikhenin tua group nihte tungah i pawlpi in angtanna le lungdamna i pulak nuam lai hi. Tuate nupite in ah Bible action hi ta leh la pawl kidemna action, la pawl kidemna, action kidemna nihna mah ngah in tua nupite tungah zong na gimna na tawlnate uh pawlpi in ah lungdamna le angtanna pulak kawm in ah na gimna na tawlnate uh Topa in thupha hong piaksak ta hen. I khawmpi ah tua cin i genteh, tua teng i khawmpi ni nih sung i zo ziau a, hih hun sungah i gen khak loh, a simgim mahmah kuamah hong phawk lo a, nuai lawmlawm uh ei cia, kuaman hong gen kha kei si cia, a simgim mahmah a gim a tawl tampi tak i om ding hi. Ahi hangin hih pen nang a ding hi lo, kei a ding hi lo. Khatna i Pasian a ding hi. Nihna i pawlpi a ding hi. Tua pen phun kha kei ni, i Topa in i thamante hong ciaptehsak ding hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua hun kawm mah in i media i update to a, i media pen tu in ah i zat mah bangin siallam zong hong manawh ding hi. Nipi khat, kha khat, kum khat in i zang to ding a, tua kawm mah in i zat kawmin fund zong kisam ding ahih manin mission sep kawm mah in ah i sumpi don ciangin ah mission a ding i cih dan mah in i thangah hun hun in ah mete pek ngai zong pek khat ahi zong, lai-ip tawh media na ci leu cin tua pen a fund in ah na kikhol tuam ding a, ei le ei, excuse me, nidang ciangin ah media meng panin sawk lo in ah i run zawh nading zong ngimna kinei manin, mai nipi a kipan mete a thangah i om leh i media ding pek khat pek nih khiat theih ta hi ci-in pulak nuam ing ei. Tenian ah khawmpi phitmyo i committee a sumkempu in ah tawpna sumpiah Hau Lun ciang zaksak pen Hau Lun Lalpu cin na ciaptehsak un la, tua pen Pa Thang Lun Lalte hi maw. In ah tua le i home cell ding bulletin ngah tek ding i hih manin ah hih teng pan zong hong pulak le zong ngah in bulletin khat veivei en kei leng pen ki-en lo ngiau ahih manin ah kong zaksak lian sangin ah na vekpi un tu mahmah in i bulletin pen bang ci hiam cih na et kawm un ah na en leu cin thei pah ding hi uh ce. Thei pah ding hi uh teh cin pulak nuam ing ei. In tuzing in ah nasia takin meeting le sayan tuatna kinei in ah dena sumkem, khawmpi sumkem pai hong zaksak teng pen pawlpi upa teng le sia teng i lungkimna le a man hi. Mipi khempeuh in ah lungnommawhna a om le receipt zong om a, sayan tuatna zong kilak thei hi cih zong hong pulak beh nuam lai ing ei. In kei tung pan phawk zam samsam tua teng hi in cin ah makai dangte ta le siaten phawk dang na neu leng behlap to un cih lungdam ei. Numei lam pan kong zaksak pak in ah, keng in ah, tua kisoisa teng khempeuh banzom hi in ah, Topan thupha hong pia, i pawite nop takpi in hong zawhpih banah, in cin dang la atpi pan hong pulak khin in ah, numeite in ah hong kiseh ahi accident-te mahmah tungah nak takpi in ah a thakin lungdam i hih manin ah a thakin ko lungdam ko lai ung ei. Nauno tawh nasia taka hong sinna tu banah, Topan thupha hong pia in ah, numeite in pahtawina kong piak zawh loh uh hang zong maw taw, ZBCA in zong hong piaksak ahih manin tu zong ZBCA makaite tungah zong nak takpi in ah lungdam lai hang. Bek tham lo in ah, ma hong tun ngiat a, thumang taka, nupilate in ah, accident nong sin man un ah nak takpi in ah lungdam ung cih zong, hong pulak hi ung ei. Tua ciangin ah a nihna ah, i pulak ahi zong i lamet zawh loh ahi maw. Numeite in ah ka ngen laitak un zong hong hi zo taktak a maw ci-in ah a sum zong om vet lopi a kivaihawm ahi i khuaiza puante hong tun manin zong lungdam hang. Ahih manin ah nop takpi zong kizang thei. I khuaiza puante zong tun hong tung silh 50 maw. Hong tung in ah numei teng in zong ka ngaihsutna vua hih khuaiza puante pen, pawlpite tungah hong ki-ap leh cih lunggulh ung maw. In ah pawlpite hi ta leh, khangnote hi ta leh in ah no kikum in hoih na sak bang hi hen la, tuni in ah khuaiza puante pawlpite tungah hong ap in ah, siapa in ah apna thungetna hong neihsak in ah pawlpite tungah hong ap le ung cih leh, hih khuaiza puante pen hong tung hi napi in ah a sum pen fund a kizozong lai. Tukum in ah fund vei sum bek kizong in ah hi leh cih pen vei khat bek, vei khat bek fund kizong pan maw in ah, ahih mah zah kingah nai lo. In ah hih khuaiza puante pen sumpi ta leh i lawmbawmte pan hi ta leh kizang lo in ah, i phanzonna ngiat panin ah kizang leh cih lungngulh ka hih manun ah tu zong phanzong lai ing hi hang cih zong hong pulak kawm ing. In ah hun no khat hih choir puante pawlpi tungah apna hong nei in ah, tu ciangin ah siapa in ah apna thungetna neihsak leh cih lungngulh ung ei. Ya, zong lah kul lo ve, silh 50 hi in ah, an ciang zong khangnote in hong silh paih tawi maw, hi in ah silh 50 hi in ah, Topa in ah hong tutsak leh mang tutpih ahih manin nakpi in ah lungdam hang ei. Hi in ah pawlpi tungah hong ap ung ei, siapa in thungetna neihsak nangin ah sam hang ei. Khut na beng dih uh. Lian Kap adin gol vet van mawk ai ciang. Hoi bek len in cia ama din zong. Hua i silh ni a amah bel kigak phadiak ai cia nung pana i mute kigak phet phatin. Ai a man tel man lo zong hinte. Lungdam a ngei, nupite in vaihawm siam in ah, tuate zong i khawmpi ing lap teitei maw. In, i thunget tentanna ci mawng ni, thu i ngen tentan in ah hong lap tentan. Hi in bang lak hiam cih leh, thu det a ngen tentan leng Pasian hong pia tentan mawk ei ci hong lak maw tawh. Tua manin ah thunget thadah het lo ding hi hang ci zong pulak nuam ing. Ahi zo lo ding kim lai. Siama Cing San pua lei cih leh van gik tuak lo maw ta, hong pua zo lo. Bangci mawk ding ci-in ah lampi om veve. Tung ahih manin nakpi tak lungdam, thungetna nei pah ding. Itna dim Topa Pasian, tuni-in ah na pawlpi, na phuhsa, si tawh leisa pawlpi, thupha pia in ah, nangma hoihna tawh tuni ciang hong kalsuanpih a, mang tunpih Topa na tawh lungdam thu kong ko uh hi. Numeite makaihna tawh fan zongin, khuai-ah puan ding vaihawmin, ka pianna uh Kawlgam panin vaikhak tawmin ah hong kikhuisakin Topa, kote ngaihsutna sangin a picing zaw in, Jubilee pawite, a nihveina ZBC khawmpite hong lapsakin, ka thumnate hong dawng Pasian na tawh lungdam thu kong ko phapha uh hi. Hihte nangman thupha hong piaksak inla, nupite, numeite in ah hihte ko neihsa hi ci loin pawlpi a zat dingin a kisam banga zat dingin hong piak manun zong lungdamna kong ko uh hi. Topa, na minthan in kizang henla, na vanglian in kizang henla, nangma hoihna ka muhna uh puante hong hisak ta in. A kizat ciangin Topa, nangma thupha ka sanna uh, Pa Pasian, kote lungsim khatin ah nang a dinga nungta khawm ka hihnate uh, nangma vanzat ka hihnate uh kitelin thupha nong piaksak dingin lungdam ko-in Jesu min tawh na khut ah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Hun sau ta le khangno lam pan zaksak hun khat. Tuitak khangno meeting om tawh ha lamte in ah, nai 6 PM in ah, ciang mai kal khangno hun ah, hun ung uk sang ah, Pa Zah Lang Mungno, ciang hunpi, Pa Nunpi. Ciang lawmbawm, khangno lam pan lawmbawm kai khat hum tai mana lawmbawm zing le sayang kikaikhawm ding hi ci. Tua ngen nuam ing. Tua lo, ya khangno te kisawi thung in a kong ngen nop khat ah. Tulsa nop ka sakna pen pawi, pawi hi. Nuam hi, Tulsa pen. Nung mahmah in ah, Zomi khawmpi tun, ZBC khawmpi Jubilee te, rian piaknate, mai August kha kipat ah Sia Kam Hang pai lai ding lai ve. Ciang August 23, August 28 a 31 kawmkal ah Sia Pau Lian Mung pai lai ding. Halleluiah. Khai le tuna, choir-te a kithawi kalinah upate mataw hun tomno khat hun awng khat a pia pak hi ni le, upate na hun hong zat nadinginah khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Denin nong zom Topa leng zong kingan ahi zonginah special deuhte i maninah i vekin i khawmpi vai le i Jubilee hun sungah i vekin kong gensa mah bangin a gim i tawl vive, a gim a tawl vive i hi a, ahi zonginah hih sungah a diakdiakin Jubilee la ding hitaleh khawmpi la ding hitaleh zinkhakna la hong phuaksak i pa Zam Khan Cin tungah pawlpi inah lungdamna a cihtak kei zonginah lahna kinei nuam ahih manin tua hunah hong huh dinginah President Pu Pa Lang Khan Do le Church Pastor Reverend Kap Hat Lang hehpih takinah a tunglamah hong kahna dingunah kong sam hi. I vekpi in letsong sang dingin i kilawm a, ahi zonginah pawlpi in tu tunginah Pa Cin tungah lungdamna lahna i nei nuam hi. In a gim a tawl dangte Topa inah hong thuk kik dinga, i pa Topa in kum sawt tampi hong dampih inah i pawlpi ading, i minam adinginah la hoih nono a phuakkhia dingin Topa in kum sawtpi hong damsak nading utna tawh hih tu khawmpi adingin a mattaya inah lungdam lahna hong sansak nadingin a mai-ah zahtakna tawh a sam hi hang. Siapa le President pu inah hong piaksak leh. Lungdam hong ci phat mai tunginah a hiang hiam cih leh, hih inn pen kei kingaihsun kha lo ci mai tawng ei, kilamen lo. A hiang hiam cih leh pawl sungah ka kihel theihna le ka sep theihna khat suak ahih maninah, ka sep theihna khat suak ahih maninah, tu kei hih banginah kilamen lo hi. Soite na songinah kei bang Seven Day bang hi-in, ahi lo leh RC bang hi leng hong cial inah tu i hihsak in ci-inah hong hih le uh cin, a kilawm khat hi. Ahi zonginah pawlpi sungah pen i sep theih bangtek ngawm a pawlpi khat a ding hih maninah pawlpi sungah kei zong ka sep theih khat ahih manin hih bang cianginah kilamen lo hing cih pen hong soi nuam ing. Hong pian ahih manunah lungdam ci tawng ei. Pawlpi in lungdam zo ung ei. In lungdam lahna hinah a cihta ko zonginah nong sansakinah pulak nuam hang ei. In mailamah kum sawt tampi a dam nanginah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Tuna pawlpi la pawl khutbetna tawh muak ziahziah ni. Haksatna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hing gimna ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Bang hanga mah in laizangna, ama lampite ka hiam? A nasem nuamsa semsem cin hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hing gimna ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Khangnote na sa thei mahmah ei maw taw. Vantung mite lasak bang tawh kibang ei maw taw. Topan a makai hi suan no hi zongin ah, khangnote ama min phat zo semsem dia thakin thupha hong piaksak ta hen. Tunai hunte banah paito ding a, tusun, tuni taklam in ah eite Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding Sia Thang Boih le a zang ding Kha Siangtho i muanna in khutte beng ziahziah ni. Siapa sam ni. Halleluiah. Khai, i vekpi in ah i ding zeizai teh maw, i hun zawh, i tut zawh zong sawt ahih manin ah, tuni a i ngaihsut ding kong teel Lai Siangtho pen Kolose a lian 3 a no 12na panin ah sim nuam hi hang. Kolose a lian 3 a no 12na panin ah sim nuam hangin, i vek tangin ah simkhawm ziahziah leng cih lungngulh ing in ah, keiman a masan kong cing a, tua khit tak ciangin ah kizui khawm ziahziah ing hi hang. Kolose a lian 3 a neu 12 pan 17 ciang. I vekpi in ah mipi in ah hehpih takin maw. Khat, nih, thum. Kolose a lian 3 a neu 12 panin ah 17 ciang. Pasian in note hong itin, hong teelin, ama mi siangthote hi khin na hih manun, note pen hehpihna nei-in, migi-in, kiniamkhiatin, dikin, na lungduai ding uh ahi hi. Note lakah khat le khat a kilungkim lohna a om ciangin, na mawhna uh kimaisakin kihuh ciat un. Topa in note mawhna hong maisak mah bangin, note zong khat le khat na mawhna uh na kimaisak ding uh hi. Hihte khempeuh banah mi khempeuh kilemtakin a hong omkhawmsak thei ahi ki-itna na bulphuh un. Note pumkhat suakin a lungdam khawm dingin Pasian in a hong sap ahih mah bangin, Khazih hong piak nopsakna in note lungsim hong uk ta henla, lungdamin om ta un. Khazih thu a cingtakin note lungsimah hong om henla, pilna tawh khat le khat thukilin na kitai un. Pasian tungah lungdam kohna in thuciam lui sunga late, la thakte le biakna late na sa un. Na kampauna, na gamtatnate khempeuh uhah Topa Jesu hangin Pa Pasian tungah lungdam kohna in Jesu min paulapin na hih ding uh hi. I simkhiat Topa kammal Topa in i tanciat thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah Halleluiah ci ziahziah lai dih tawng ei, vei salih maw? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Biakpi na khung leh tawng ei le. Hai le, naktakpi na lungdam. Topan thupha hong pia in ah hunpha ngah hi hang. Ka lungsim sungah tu laitakin ah hih hong suak in ah, hih tawh tuni-in ah Topa kammal lungngai khawm leng cih ka ngaihsun a, ahi zongin i hun pen biakpiakna pen nai 2 sungin ah man zo leng cih ka ut mahmah thu ahih manin ah, a saupi hong soi lo ung hing, nai 1 kan soi lo ung hing. Tuni-in ah nungnipi in ah i thubulphuh pen Late 116na hi-in ah, lungdam koh biakpiakna. Ahih mah bangin tu mah tawh kituak dan ing in ah ngaihsun in ah tuni-in ah hih Lai Siangtho mun hong teel leh ka hi hi. Tu laitakin ah i zaksa tampi om in ah, Malaysia bangah, Malaysia-te vanleng pen Netherlands Amsterdam panin ah a leng pen Ukraine khuatung Russia tawh ngamngia a tun laitakin kikapkhia in ah mi passenger 250, a nasem mi 15te in sihna hanmual tungin ah a luang nangawn a kitel nai lo, a kimu nai lo leitung nuntakna hi. Bek tham lo in ah tu laitakin ah Israel-te le Palestine-te kikap cita in kikap in ah Hamas-te tawh. Tua ahih manin tuate sungah zong mi a 200 in ah inn le lo kisia ziahziah in ah kikap ziahziah mai uh a, tuate sungah zong mi tampi si le nai suak in. Tua ciang ei America sung mahmah ah zong ngamkang om in, tua ciangin ah ei America sung mah ah tuicin tunna om in ah hun siate tu laitakin ah tampi tak za hi hang. Ahi zong hun sia, huih sia tampi kawmkal ah nuntakna hong kawm lai in ah a biakinn siangtho hong zuansak lai i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin lungdam kohna Topa tungah eite in ah i neih zawh nang ahi zongin, i thahat nang ahi zongin, i neih nang ahi zongin ah tuni-in ah ka lungtang sungah hong suak pawlkhat a omna sungah, hih Kolosse a lian 3 a no 12na sungah, a masa-in ah Pasian in note hong it in ci ahih manin, tuni-in ah i Pasian pen a masa-in ah itna Pasian ahi hi. Halleluiah. I Pasian in hong it hi. Amen. I Pasian in hong it, i Pasian in eite hong it ahih manin tuni-in ah i nuntakna hih ciang hong tunpih ahi hi. Tua ahih manin itna pen Pasian hi a, ahi zongin ah i Lai Siangtho simna in ci-in ah a nuai lamah i et tak ciangin ah ki-itna, itna pen Pasian hi-in ah eite in ah ki-itna a bulphungte hi hang. Tua ahih manin mite in hong it, hong ngaih loh hangin i Pasian in hong it veve cih tuni-in ah thakin ah phawk leng ka ut hi. Mite in hong pampaih, mite in hong simmawh bawl, mite in hong zawngsak, mite in hong tuancil, mite in hong haza, mite in a nasep ing hong kantan, hong kankuat, hong deih lo phialin a om zongin, tuni-in ah na nuntakna sungah Pasian itna na theih ahih leh tu bek lungdam koh tak ahi hi. En pen i hauh niainuai tak ciangin ah i mel hong hoih ing in, i si le sa zong hoih ing in, la hong siam ing in, tua ciangin ah neihsa lamsa tampi tak nei ing i hih tak ciangin ah Pasian in hong it deuh cih danin ah ngaihsun hi. Ahi zongin Pasian i hong itna a tuam in ah a thupha a tuam ahi Topa'n telsiamsak ta hen. Hong itna pen mikim tungah hong it a, a thupha ahih leh a maipha a zong zote mah, ama lungsim a tuakte mah, ama tungah piakkhiat a hatte mah, ama tungah a citakte mah, ama tungah a hoih mite mah in thupha ngah uh hi Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin Pasian in eite hong it hi, ute naute. Pasian hong itna pen ahi hangah hong it hiam cih leh a masa in Piancil a lian 1na sungah i et tak ciangin Pasian hong itna a hang in ah a masa in ah eite hong bawl ahih man hong it ahi hi. I tate pen ta nei tek hi hang, papi zaw deuhte. I tate pen, ni-in ah i tate pen ei bawl zong hi tuan lo, ahi hang i nu sung panin ah i suahkhiat tak ciangin, nu le pa kician i neih tak ciangin i tate pen a lulun i ta kizopna nei ahih manin a ki-it hi. Tua mah bangin hih neihsa lamsate ah mawtaw en i bawl theih loh hangin inn lamah leng bang bawl hi hang. Leng bawl in ah lamsuk ah paisuk tak ciangin ah tuangsukin nuamsa kisa in ah lui tawh dong maw, a suk beina ciang tuangsuk in ah, tu a suk lamah i tuan nop manin ah a to tengah en puato leleu in ah i bombi teng pat ngingei, i taw teng vang ngingei in ah tu leng tungah tuang nuam. Ahi zongin ka pulak nop in ah tu leng i bawl ahih manin a sia ding, mite hong suksia ding pen kiphal zenzen lo ahi ve, leng nangawn. Tua manin nang le kei Pasian in hong itna in nang pen lei pana hong la in, hong bawl in, amah i Piancil lian 1 a no 26na sungah ama lim le mel sun a, ama zia sun in ah Pasian in nang hong bawl ahih manin hong it ahi. Pasian in na nuntakna sungah nang nungta in kalsuan dingin tu pen Pasian in nang a masa in ah hong bawlpa na hih tak ciangah hong it. A nihna ah a om lai hiam cih leh a hu hong koppa hi hang hi, hong kopnu hi hang hi, ute naute. Tu laitakin hong nak nawn o leng Sia Thang Boih a si hi lel ling hi. Ahi hang nak lai hu nei lai ka hih manin nungta lai hi a, tu pen Pasian hong kop hu ahih manin tuni in a nungta ka hi. Tuni in nang Pasian in hong itna pen a hu hong kop man ahi ve. Inn lamah van i kigawm tak ciangin ah kinei khol lo, inn lamah pen van kinei het lo. Hih lai-ah zong van zong a kimin nei tuan lo hi hang. Ahi zongin ah inn lamah pen van kinei het lo in ah van kikawm hi hang. Tu kikawm, tem kikawm, mei lo nangawn kikawm hi ve. Meisah nangawn kikawm hi ve. Ci nangawn kikawm vat thei lai. Tu pen a neipa in a deih hunin a ngah loh ciangin, tutan vei nong kawm, tutan vei nong non lak uh, hong pia ve uh a cihte, a neipa heh loin a kawmte heh zaw lai. Nang ci neih pah uh, nang tuzum khat neih pah uh, tua tan ken vuang om lel tak, kiphasak. Nang nei zo lo hi ve cin, ute naute. Nei zo lo napi in kiphasak lai hi ve. Hoih lo lai, kiphasak lai a cih pen tua lian ei maw, i nuntakna pen. Tua ahih manin en nei zo het lo hi napi hangin, tu mite in ah, mite in ah i zat thei ngah hong kawm pen piak paih sawm loin, pawlkhat bangin kei uh hi cin kituh in kisiat lawh hi lai i nuntakna. Tua ahih manin a kikawm nuntakna a nei i hih manin, Pasian in na nuntakna a hu hong kawm lai ahih manin, Pasian in na dikin huih siangtho hong pia lai ahih manin, tu huih siangtho hangin tuni in ah nang Pasian hong it ahi hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tu khit tak ciangin Pasian in hong itna pen i nuntakna sungah a masa in hong bawl ci ing, a nihna ah a hu hong kawm ci ing, a thumna ah ama lungsim puakzia a pua ingin hong bawl ahih manin nang hong it ahi hi. Philippi a lian 2 a no 5na sungah, note in Khazih lungsim puakzia na nei un. Tu Khazih lungsim in en cia simna sungah kiniamkhiatna cihte ahi hi. Tua ahih manin eite in ah Khazih lungsim puakzia nei ing a, Pasian in ama lim le mel a sun ing a hong bawl ahih manin, tuni in ah Pasian hong it phadeuh hi, nang le kei. Nu le pate lungngai hi hang, ta neite in ah i tate in a nu sun, a pa sun hong kicih ciangin ah, a nu sun ah a mel hoih ahi ve, a pa sun ah a mel hoih ahi ve hong kicih ciangin ah, ai sai, kei sun le hi sang hoih zaw tawi ciang i lungsim tawng taktak pen lungdam le i ve maw? Ahi hang a nu siat sut maw hi cih pen za leng kiza nuam het lo hi, nu le pate. A lai sai a nu bek hoih sut lo a hi cih ciang a tu tano pen hoih het lo cihna hi. A pa bek hoih sut deuh leh, a nu bek hoih sut deuh leh pha ing ven cih ciang a hawmthawhna hi. Ahi hang a ta, a nu hoih sut tak ei cih ciang a zong bel a nu hoih tak lo cihna hi zel lel uh hi maw khat a. Tulai teng pen siapa tawh zato ah nausuakte ki-en zel ahih ciang a, siapa i cih pen ka sansiam mahmah khat pen, min peh ngeingai in ah nau a suak tung pen hoih teitei, hoih teitei. Siapa in ken nau suak tung mel hoih sei ngei hong ci. Hi mah lo maw, i kamsiam taktak ahi ve. Nau suak tung taktak a hoih deldal taktak bel kei bang, kei zong tam muh leh mel lo kei ve, mansa kei ve. Ahi hang ei bel kikamsiamsak in, a lai sai hi nau suak lai hoih teitei cin. Nau suak taktak pen pauda zut sau ngang suak het lo ai cia hoih het lo ai ve, san diak duak lel ven maw. Ka pulak nopin ai om hiam cih leh tunin nu le pa u le nau, Pasian hong itna in tunin ah a ta na hih manin hong it a, a hu hong kop manin hong it a, nang pen ama lim le mel su ningin, amah su ningin, ama lungsim puak zia, ama deih zia, ama ngaihsut zia, ama sepsawm zia, ama kalsuan nop zia, amah i kalsuan nop tan, amah i hih sawmte ahi ingin tunin nang le kei hong bawl ahih manin Pasian hong it ahi hi. Topa minthang ta hen. A nihna ah ka pulak nopin a om hiam cih leh hong teelin, halleluiah. Tunin nang le kei Pasian in hong teel hi. Pasian in nang le kei hong teel hi. I tel thei pak ingin ah i pawlpi sungah kumcin bang ciangin ah kiteel in ah upa kua kiteel, khangno kiteel hi hang. Nupi kiteel hi hang. Tu kiteelna sungah a pate pen teelna a ngah hi a, ut in ut lo hi mah leh teelna sungah a kial khin ahi. Ahi zong tunin ka pulak nopin ah tunin nang pen Pasian ta ingin ah teelna a ngahsa na hi hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Pasian in nang pen teelsa hong koih. Tunin na innkuan sungah mundangah panmun nei ta lecin, nei o ta lecin, mundangah sepna nei, nei o ta mah lecin, na innkuan sung bekbek ah zong tunin nang na innkuan ing a, na innkuan hoihsak nang, na innkuan kalsuanna lawhcinna na ngah nang, na innkuan sungah gualzawhna na ngah nang, na sepna na bawlna uh ah na innkuan sungah ki-itna a khan nang a, nang pen teelna a ngah na hi khin hi. Tua ahih manin nu le pate, Pasian in nu le pa ingah hong teelsa ahi hi. Tate zong i pate a hoih loh manin, i pate a nginnat loh manin, i pa kiteel thei lo ahih manin, tunin ah tate ing mah ei zong Pasian in hong teelsa, hong sehsa ahi hi. Tua ahih manin nang pen mi muhmuhna ah, ei ngam uk ulian ci-in ah hong kiteel kha lo ing a, ei chairman pi-in ah zong hong kiteel kha lo ing a, ahi ta zongin nang pen Pasian ta ingin ah tunin nang teelna a ngah na hi ta hi. Topa kiangah thu ngen ing. Nang teelna ngah cin a, kei ka hu kong mopsa hi ve ci aw, ka ta hi ve ci aw, leivui panin ah kong bawlsa hi ve ci aw, na nuntakna sungah keima kong nuntaksak hi ve aw. Tunin nang kei hong mangngilh ngiam ci-in ah hong kan a, nang pen hong teelsa, nang pen gup ngah ingin ah hong sehsa hi a. Ahi zong nang kiphasak in ai ci-in ah i nuntakna sungah ei i kipiak loh tak ciangin Pasian teelna a kipsak zo lo, Pasian teelna a picingsak zo lo a suak i hi. Tua ahih manin eite pen Pasian in hong teel hi. A thumna ka cih ciangin ah, hih Lai Siangtho 12na thumna ah, note pen mi siangthote na hi khin ta uh hi ci. Halleluiah. Eite pen mi siangthote hi khin ta hi a. Hoihna kisai lo, tunsanna kisai lo, tuntomna kisai lo, pilna kisai lo hi. Hih a pa pen PhD a ngah ngah ahih manin ah Pasian in teel in ah piangthak hi cih hi lo a, aman Pasian tungah ki-ap in ah Pasian kiang thu ngen ahih manin, siat cihtakin sia mah leh, gilo cihtakin gilo ta mah leh, amah pen teelna ngah in, amah pen sapna ngah in, amah pen sehna ngah in ah makai suakin Pasian tate a suak na hi zaw hi. Tua manin eite pen a siangtho ing sa a Pasian in hong seh ahi hi. A nuai 13 ah i sim tak ciangin ah, i sianthona pen kilungnopmawhna khat poh a om ciang a, tua pen khat le khat ki-uh a phisianna, khat le khat ki-uh a vensakna pen sianthona nam khat ahi hi, i Lai Siangtho sungah maw. Tua ciangin ah a nihna ah mawhna kimaisakna. Ute naute, Pasian tawh i kizopna mantakin a pai theih lohna pen mawhna kimaisak zawh lohna tampi om thei. Pasian bia in ah pai in ah Pasian tungah thu ngenin Pasian kiangah Topa aw ci hi hang. Ahi zongin i no lai, i naupan lai-ah hong kibawl khat, ahi lo leh i kalsuanna, i nuntakna sungah tuate ngaihsunin na om a, na lungkiat tak ciang nang pen a siang lo a suak na hi ta ve. A siang lo pi a biakpiakna kipia na hi ta ve. Na sungah siangtho zo lo, siang sitset lo ahih tak ciang a, Pasian Kha in zong hong luah thei loin, Pasian Kha in ah zong hong ompih thei loin, Pasian in ah zong lam hong lak thei loin, Pasian i hopihna zong nang a ngah thei lo na hi ta ve. Tua ahih manin mawhna maisak cih tak ciangin, mawhna mi tampi takin hong khaktan in, hong haza in, hong liah in, hong dal in, hong bawlsia mah leh, hihte tungah Pasian kiangah lungdam ko a, Pasian kiangah thu ngetsak a, Pasian kiangah amaute mawhna a maina na koh tak ciangin nang mi siangtho na hi pan hi. Halleluiah. Tua ahih manin eite pen mi siangtho ahi hangin ah Topa in hong deih hi. 12na sungah eite pen mi siangthote hi khin na hih manun, hehpihna nei-in, migi-in, kiniamkhiatin, dikin na lungduai ding uh ahi hi. Mawhna na kimaisakin na ki-uh ciat un. 15na ah note pumkhat suakin, ute naute, i Pasian in eite pumkhat suak khin hang a, ahi zongin i sepna ah pumkhat a suak ing. I ngimna ah pumkhat suak in ah, Pasian minthan nangin Pasian in hong deih ahi hi. Khazih thu a cingtakin note lungsimah hong om henla, pilna tawh khat le khat thu kilhin na kitai un. Thu kilhin kitai un. Ute naute, tuni-in ah thu kilhin i kitaina pen ki-itna ahi hi. Mite haksatna tuak mah leh, mite in siatna tampi bawl ta mah leh, na kinkhol loh pen, lung na phatmawh het loh pen, na kizoppihte hi lo ahihna khat hi-in ah, na kitheihpih lohte ahihna khat hi-in ah, nang tawh kithei ngel kik lo na hih manin nang lainat nang a om lo thu ahi hi. Ahi zongin tuni-in ah ka pulak nop in, i nuntakna sungah thu kilhin tai cih tak ciangin, Pasian thuhilhnate sungah i om ciangin ah khatna ah thuhilhna a ngah hi a, tai cih tak ciangin ah i home cell-te ah, i pawlpi meeting-te ah, i innkuan sungah kipat a Topa zia tawh tu dan hi leh hoih, tu dan hi leh hoih lo hi ci-a i kilh i kitai pen a manpha pen hi. Tua man ei Zomite in ah hih kihilh kitai pen kizang het lo-in ah kisat leh, ai ci lai leng hoih ngah ei pau in ah kisat leh kilausak tawh kipattah hi hang. Naupang khat pen kamsang lo-in ah a man na sem mai leh na pa mah misa ci. Tua manin launa tawh hong khangkhia pai. Inn pualam ah pai leh, inn pualam ah na sem leh hoih lo hi, tubang tubang hi leh hoih lo hi ci-a i pulak ing pen, inn pualam na pai leh dawi in hong man ing ci-in ah launa tawh a zaw deuhin ei Zomite kimakaih hi hang. Ahi zongin hih i tenna leitang mikangte bang kipattah i et tak ciangin, inn pua na pai leh ling om thei, tu om thei, tubang om thei ci-in ah a diudeuh in ah a vekpi in ah ei a tiseih ci-a i ngaihzawh mel loh pawlkhat kilh dikdek in ah, ei pawl pen Pasian hehpihna tawh i theihsa ci-in ah ngai nuam het loin zong sei tuan lo hi hang. Ahi hang amau pen kihilh ciatciat, kihilh ciatciat in ah naupang nangawn pen pilsak zo uh hi. Tu pen kihilh i kitai a metna. Pasian tungah lungdam kohna in Thuciam Lui sungah late, la thakte, biakna late na sa un. Halleluiah. Biakna late na sa un. Na lung a kham ciang, na lung a kiat ciangin phatna la sa in gualzawhna na ngah hang hi. Halleluiah. Ei pawl in pen i sasiatna hiam, i lungkhamna hiam, ngaihsun ngaihsun in ah khat, haksatna khat tuak, mi khat in hong tai vatin, awi, hih pen koi lai pan, a mat cih hi lo ving, awi, hih pen koi lai pan ci-in ah en ngaihsunsun in ah eite ngim lel in ah i om sangin phatna la sa in. Jehoshaphat in ah galdo ing pen phatna la sa in ah Topa kiang thungetna tawh na a sep tak ciangin Topa in a gal zawhsak hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin lungdam na koh nangin, ute naute, na nat ciang, na lungkham ciang, na lungkiat ciangin phatna la sa in. Tua ahih manin Topa tungah i lungdam ko ing in ah, nang hu hong kikawm Topa in, nang lei-ah hong kibawl, ama lim le mel sun ing a hong kibawl. Nang pen gupna ngah in Pasian tawh mangkhawm in, Topa tawh nungta khawm ing a hong kiteel, teelsa. Tu khit tak ciang nang pen a siangtho a, mite mawhna maisak a, dik a, hehpihna tawh kidim a, mite huh a, mite panpih a, mite tawh a lungdam khawm ing a, nang hong kiteel ahih man lungdam in. Tua ahih manin a tawpna ah ute naute, na a no cik khat nangawn ah tuni-in ah lungdam a ko theite Topa in hong hisak ta hen. Inn lamah pasal zu le sa a ne, phe a kap mi tampi tak ka zak tampi tak om a, a pasalte uh a kal ciangin ah zukham a kitomsa kal uh ahih manin, oi, na pa hong kal ei, ei zalai dawi mangpa hong kal ei, ci-in ah a pa pen deihtakin ah kamsia tawh kimuak in ah, oi, zalai ah zia bangin mingin a lo ci-in ah a om tak ciangin, dawi in ama sungah dikna nguan thei lo ahih manin ah haksatna tuak sesem in a bangkua sungah a pa nangawn heh sesem. Ka cihnopna tuni-in ah, oi, ci-in ah tubangte nuntakna ka et tak ciangin hampha sa het loin, ahi zongin tuni-in ah i lungdam kong pen tute ciang pen ei tapidaw sungah a nungtate in ah, oi, a pa cidam takin hong kal ahih manin lungdam siang ci leng i biak Topa minthangin i pasalte zong piangthak zo zawng hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin na neng khatah nasem, tu-in a vei khat in ah nungkal sungin ah ka ute pakapte tawh pawi man tek hang a, i man tek tak ciangin ah inn tungkim lo hi hang. Tua ahih manin tu ciang nangawn lungdam ko huai a, tu laitakin na sem tek hang a, i sep tek hangin zong zo kisa tek hang a, hong kikhawlsak tampi tak om hi. Tu neng ciang zong Topa tungah lungdam koh biakpiakna a piakhuai ahi hi. Topa minthang ta hen. En vei khat ciangin ah ei hihzawhna, ei siam man, kei pen ka panmun a hanciam ka hih ciang a, ka pute in ah maipha hong pia in ah kei pen hat ka hih ciang a ci kha hi. Ahi zongin tuni-in ah nang na nuntakna a lungdam thei nuntakna i kisam hi. A lungdam thei, a kipak thei, hoihna lam a mu thei nuntakna i kisam hi. Tua ahih manin Pasian tungah lungdam ko in, Pasian tungah phatna la sa in, Pasian tungah pahtawina tampi i piak tak ciangin, Pasian in nang innkuan sungah meivak in nang tangsak in, i pawlpi sungah nang meivak in hong tangsak in, Zomite a makaih zo, Zomite ingin innpi a suak zo ingin i pawlpi thupha hong piang hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ka hunte a tawpna lamah ka pulak nuam a, hun pen sawt soi leng i thangah dan kibang lo in ah, laituite khat gospel pai in ah hun zangin a zat leh a kam pulak teng pen mipi lampang panin ah nui thapai in ah, thangah tuak in ah nui heuhau leh tak ciang amah zong sermon a man ciang pulpit pan tuak lian in ah paito in ah, tua kong sermon pen thangah tuak mahmah ci-in ah, a hiam na thangahna ci-in ah, a nohset leh tu mipi lam pan a a khung hiuhiau, a nui hiuhiau pa in kong et ciangin ah ka kelpi khawi uh tawh kibang sa ing ci lel hi ci. Tua ahih manin vei khat ciangin ah Pasian ingin deihsak in ah kipulak tak ciangin ah, a hoih lo zong om thei a, ahi zongin tuni-in ah i pulak nop in lungdam in ute naute. Nasep mantakin na sep theih manin lungdam in. Biakinn pongmanin na tun zawh manin lungdam in. Pasian kiangah sawma khatte na piak zawh manin lungdam lel in, halleluiah. Na piak zawh loh hun vei khat beek na nuntakna sungah tuak kha khin ing hi ci ute naute. Pasian in hong pia a, Pasian a hu hong kawm a, Pasian in nang hong teel a, i sawma khatte a kipan na piak loh tak ciangin tuni-in ah i Pa Pasian in ah na sa ahih manin a maipha ngah thei lo na hi. Tua ahih manin Pasian maipha i ngah nangin lungdam koh biakpiakna i nei nga, lungdam koh piakna i nei nga, lungdam pahtawina i nei nga, khat le khat kipahtawi siam ing hang a, khat le khat kipibawl siam ing hang a, tu tak ciangin Topa lungkim in ah i nuntakna sungah lungdam koh biakna man tawh i pawlpi, i mimal innkuan hong nungtasak ing hi. Biak Topa in i pulakkhiat kammalte thupha hong piaksak ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei, siapa tung panin ah thumanpha tampi a za bek hi lo in ah, ciamtehna a zui a zang thei dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah i hunte a manlam hi ding a, siapa in ah thungetna thupha piakna tawh hun teng khaksak nadingin ah siapa sam hi ni. I vekin dingto ni. Tuni-in ah Pasian kammal i zakte, Pasian eite hong it in, Pasian eite hong teel a, Johan lian 15 sungah note in nong teel kei uh, ken kong teel hi ci. Pasian teelte hi hang cih tuni-in ah i theih dingin ah gen nuam masa hang. I kikhopna i pusuah ma-in ah VC Mang in khui khat hong pua in ah, ei kiangah pen October kha pawl ah hong pai ding mah tawh. Hi in ah tua hong pai ciang tang concert kibawl ding a, tua tak i sak theihpih ziahziah nadingin maw, hih CD hi in ah khui khat ciang dollar 10 hi a, ya nuamnuamte mah nungakte in hong zuak ding uh in ah, tua a pi leng mah tawh amah zong Pasian hehpihna tawh tutung in ah visa ngah in America hong pai a, ei kiang tung nai lo bek hi a, Pasian mizatte zongin, lasiamte zong a banban hong pai in ah, eite pen amau tha pia dingte hi a. Bang hiam cih leh, eite in tha i piakte amau inn lam a ciat ciangah a tuah pha pan uh hi ahih manin maw, tua manin ah ngaihsun siam in ah mah tawh, i piak, tha i piak tek ding. Sum hong ngen mawk le zong pia zo khol lo ding ahi hang, hih bangin ah khui khat mah tawh hong tawi tak ciangin ah i thapiakna, en zong phattuampih ding, amau zong phattuampih ding cih lunggulhna tentan ahih manin ah hihte tha i piak ding cih zong pulak nuam ing. In ah ei kiangah zong tu man zong den ciang kizuak in cin, tua lo, Hornbill sai ah maw, Hornbill sai ah zong kizuak ding hi cih zong pulak nuam ing e. Tua ciang ah i mangngilh loh ding, den a i puan pen mah tawh, Houston pan a i sanggamte puan zuak pen zong tuni in ah tha i piak ding cih zong pulak nuam ing. Tuni in ah kikhawm mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Kal khat sung i nuntakna pen tu-in a kipan kik ding hi leuleu. Tua manin i nuntakna sungah Pasian adingin bang nungta thei ka hiam, bang sem thei ka hiam cih i ngaihsut ding nakpi takin ka lungsim ah hong om hi. I pawlpi Pasian hong thupha hong pia in ah khang, a mimal zong khang ahih manin ah i vai zong tam hi. Tua ahih manin na kim na kiangah, na vengah, Kanaan vengah, Galilee vengah, Zion vengah bang thu piang hiam cih pen siate tungah hong gen un. Tua bang thu za in sia na za kha hiam ci-in ah hong gen tangtang un. Tua hi kei leh thu kiza lo thei mah tawh, kibuai cip thei ahih manin ah thu kiza ding hi hang cih zong hong vaikhak nuam ing. Tuni in ah, tuni limtak a i kikhop thei mah bangin mai nipite zong limtak kikhawm in, Pasian thupha hong piak leh August nipi masa Sia David Kham ei kiangah hun hong zang ding a, la hong sa ding hi. Tua ahih manin ah tua zong kigingkhol ding hi hang cih zong hong zasak nuam ing. Den a, Khaitawng gen mah bangin Tulsa pawi hong om om ding a mah tawh, tuate zong mailamah thu ngen a i kalsuan ding cih zong hong hanthawn nuam lai ing. Thungetna nei ni. Maw Pasian, tuni in ah na tate thupha hong pia in, nungkal in ah hun nuamtak nong gualzawhpihna tuni in teci pangin lungdam ko in, nangma hoihna tawh lungdam ko biakpiakna, neihsa tawh biakpiakna, nangma thu nungta pulakna tawh biakpiaknate a banbanin nong zawhpih man lungdamna kong ko uh hi. Tuni in Topa, ka pulak khiatte uh nangma minthan nading, na vangliat nading Topa thupha hong piaksak inla, genkhialh hawmkhialh lam le Topa mawhmaina hong pia ta in. Topa lungdam ung, kal khat sung tawntung kemin hong kalsuanpih in, dam lote tungah damnate hong pia in. Pa Pasian, nong kithuahpihnate ka muh mah bang un ah hong tung ding kal khat sungah zong nasepna vai-ah Topa a lunghiangte, a diakin Topa Pasian, pawlpi sung panin nasep a kikhawlsak muanpi mahmah zong Topa thupha nong piakna tawh nasep hoihzaw nong piak ding thu kong ngen uh hi. Amah bek tham loin Topa, Kamte ahi zongin Topa Pasian, na tate mimal khat ciat nasepna tawh a buaite tungah tunin nasep hoih nasep phate hong pia inla, nangma thuphate a sang ngiatin khatvei na sathau nong nek ding thu kong ngen uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, nasep a zong lai na tate thupha hong pia inla, tu laitakin nasep a sem, hire a ngah nai lote tungah zong Topa hire a ngah nadingun nasep kip a ngah nading un Topa thupha hong piaksak lai ta in. Lungdam ung Topa, tuni-in nangma hoihna mah tawh, nangma thupha mah tawh ka nuntaknate un man nei taka nungta a, nangma hong itna phawkin, nangma hong teelnate phawkin, mi siangtho a nong ciaptehnate phawkin, kote nang a dingin manpha ka hih lamte uh na tate khangnote lasak bangin, aw Jesu, kote dingin na manphat mah bangin kote zong nang a dingin, Pasian a dingin mi manphate ka hih lam hong phawksak inla, thadim takin hong kalsuanpih lai ta in. Topa lungdam ung, den ciang ka zat ding uh nek le dawnte thupha hong pia inla, cidamna ludamna in nei in, khat le khat ki-itna, khat le khat kimaingamna, nangma hoihna ka muhna uh nek le dawnte nong hisak ding zong thu kong ngen uh hi. Tuni a biakinn siangtho zuan a, lungdam kohna tawh Pasian biakinn siangtho zuan mi siangtho note khempeuh tungah i zak kammal om bangin Pasian hong itna, hong teelna, mi siangtho hong ciaptehna, khat le khat ki-itin mawhna kimaisak ding i zak kammalte eite tungah hong tangtun nadingin Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha le Kha Siangtho lamlahna, makaihna, gualzawhna, cihtheihna, angvanna in tu le tawntung note khempeuh tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Khangnote hih i khuai-a puan tawh man kizaih pak ding group man nei hih manin a hehpihna tawh hong kahto pak le uh cin. Khangnote bek hi lo, nupi papi a kuamah peuh. Mi 50 a tawm pen kum 5 pan kum 100 kikal teng ding hi. Kum 5 panin a kum 100 kikal teng pai pak vo, guai hehpihna tawh. Hih khuai-a puan tawh man kizaih ziahziah pak ding. Man hong zaihsak ding, U Nunpi a cial hi lailai ni. Kinawh vo, kinawh vo, hong tai pak vo. A pualam manawh kei la, sunglam hong pai vo, a tungate zong hong pai pak vo guai. Hehpihna tawh man kizaih pak ding hi hang. I khuai-a puan pen thupi mahmah ahih manin ah, a thupi mun ah i koih theih ding thupi hi. Tua ahih manin ah khangno teng man kizaih ding a, biakinn puah a goltakin hong kisuang ding cih lametna tawh hong tangko ing e. Na silh ziahziah vo. Kei hong pai vo. A silh nuam khempeuh nupi papite zong. Ngia, Zonui a naute khawng zong pai vo. Kei hong pai vo, Sian Tung, Sian Tung. Sia Thang Boih, Sia Thang Boih. Kei, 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 hong kinawh vo, hong kinawh vo. Khangno a kici khempeuh, kum 5 pan kum 100 kikal. Topa, lamdang Pasian.